Pasquale? Meglio, meglio voce. Pronto? Pronto? Pa pe trouv nanye ta. Pronto? Pronto? Pa pe tann nanye ta. Pronto? Wi. Kote ti ete laba, zanfan ti pe sonn twa avan vini. Mo ti lakaz, mo ti lakaz mem, patron lakaz pe koz ek mwa, pe met mwa, koz sa mem, mo ti pe koz avek li. Pa kone kan li tande ki mo dir li vandredi mo pou donn li kas. Konpran? Mo pe explik li mo sitiasion kouma ete, mo pe travay, donn mwa letan depi le 18, lot swar depi mwa ale mem depi dan lakaz. Ki mo pou fer? Mo pa bizin zistifika de mwa? Zistifika, sa ve to pa reponn, la kan to trouve to bann zanfan, bann zanfan. Non, apre kan mo fini. Kan to kone ki koumadir mo dan travay, hein? Ben, ho capito, ma tu perché li hai mandati a casa, cioè, a quest'ora di notte? Ben, la pa met jaket, pena jaket, pena nanye. Mwa, to kone kifer mo finn manda lezot, mo manda lezot pou pran azel, mwa, mo pa manda lezot pou reste laba, mwa. Ben, aster la, zot pa pou kapav pran azel aster la la. Adesso non gli permetto di uscire. È tardi. Dan ninport ki sitiasion, to pa bizin kit mo garson. Mo pa'nn kit li, mo ti lakaz mem. Mo ti lakaz. Enn move pitin kouma li, mo pa le to kit mo zanfan, mo pou desir twa lot kout, hein. Mo pa pou ezite pou sorti dan travay pou vini pou desir twa ek to tifi. Mo pe fini dir twa. Anita, écoute-moi bien. Mwa, mo ti lakaz mem, mwa, ok? Parski mo ti pe riske sa bann zanfan la, zot lavenir a la grande. Ma non, non, ascoltami, écoute-moi bien. Bann la ti dan to lakaz laba. Trankil, to'nn kit zot. Apre enn kout dikol pou to telefonn bann la, to dir bann la vinn pran mwa. Non, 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 mo pe telefonn twa depi boner, depi boner mo pe telefonn twa. Be kouma to pou telefonn mwa, to blok mwa partou? Parski kouma to pa pe reponn sa telefonn la, oh, capito, mo konpran ki kapav to dan travay. Écoute-moi, écoute-moi. Be mo pa'nn gagn to kol, mwa. Oh, capito, be to pe sorti, to pe al travay giustamente, li giusto to travay. Me selman mo bizin kone. Be, oh, capito, be mo pa'nn gagn to kol, mwa, parski to'nn blok mwa partou. Kouma mo pou kol twa? To pa kapav, servi enn pitin, enn vesia, enn prostituez kouma li, écoute-moi, non. Kouma to'nn telefonn mwa si to'nn blok mwa partou? Mwa, mo pa an drwa de blok twa, mo dir twa fran zordi mem, mo ena get mo avoka, mo gagn pa problem. Divan mo laport, to pa an drwa apare. Mo dir twa fran. To pa an drwa apare divan mo laport, parski sa kes ki mo fer lor twa la, to pe konpran? Me toutafe, enn lot version, to pe rod amenn mwa ki sa zot nou pe sentire. Akoz sa mem, fortunatamente, mo pa Non, Anita. Écoute-moi, écoute-moi, non. Mo pa le to deblok mwa. Mo kone ki prosedir to'nn fer. Be, pero, mo pe resi rezoud problem la. Prosedir ki mo'nn fer la, mo pe met momem dan risk. Parski mo'nn fini dir twa, nou kapav sentire kouma to mem to avoka inn sizere twa, zanfan non c'entra niente, zanfan inosan, zanfan nou bizin diviz nou devwar. Parski kouma to viv avek enn prostituez e mwa mo pena konfians enn tifi manier kale kouma li, mo per mwa, gout. Ho capito. Mo pa pe deranz to lavi prive, mwa. Non. To kapav fer seki to anvi. Ebe, infatti, be avan bann la sorti lakaz. Alor, mo pou pran li, mo pou vini, mwa. Mo pou pran li, mo pou vinn dan travay, mwa. Non, aster la, ekoute. Aster la, bann la pou reste la. Mo pa pou permet zot sorti sa ler la. Bann la pou reste. Demin gramatin, mo pou vinn kit zot. Tou ansam. Mo vinn kit zot kot to travay laba. Ekoute. Kot to travay laba, mo pou vinn kite. Non, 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 non. Écoute-moi. Mo pou vinn kot to travay laba, mo kit bann zanfan la, lerla bann la monte kot twa, mwa mo fini retourn dan mo travay, mwa. Korek? Wi, parski to pa an drwa vini koumsa, to pe konpran, mo pe gagn mari problem, parski li enn version ki mo fer ekrir e isi pa ariv lot. Akoz sa, mo ti evite vinn divan laport, tousala. Lo so, va bien, mo pa le kre problem, parski mo kone ladan asistans sosial pou rantre, lot pou rantre, lot pou rantre, mo kone pou al gagn problem. Mo pa le sa, mwa. Infatti, va bien. Mo osi, mo pa le sa, akoz sa, mo pe dir sa kouma de dimoun sivilize, nou fer nou devwar. Me selman sa, mo pa pou dakor, parski mo bien kapav pran mo zanfan vinn dormi dan travay, mwa. Parski kouma to finn pran zanfan yer, to'nn ale, lerla mo dir sa koumsa, be bon, mo pou travay, mwa. Lerla to dir mwa, be va bien, to pou res ek zanfan. To pa ti dir mwa ki to ena travay, twa osi. Si to ti pou dir mwa, mo ti pou rod enn lot posibilite. To pe konpran, mo ti kapav mandane mo travay, to bizin fer mwa kone enn zour avan, sempre. Ba, lo so, me twa, to dakor, to kone ki dan lazourne, 8 er, 9 er, 9 er a 11 er edmi, parfwa dan tanto mo al travay. Non. La mo ti lakaz mem, Azel inn dormi. Mo akote li, hein? Ki Ati Castello? Twa pe konpran, sa travay la, seki mo'nn gagne transloko la, sa boug la inn fer mwa gagne. Internet? to pe travay. Ki, kan mo'nn dir Ti Kate ena Ti Kastelo, Anita? Pa kone, to pa'nn dir, to'nn dir, to'nn dir, to'nn dir. Kan mo'nn dir sa? Pa, to pa bizin demanti mwa. Me kan mo'nn dir sa? To pe konpran? To'nn dir, to mem to'nn dir to ena randevou enn fam peser dan Ti Kastelo. Non, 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 mo'nn dir twa koumsa, mo enn kamarad, li res Ti Kastelo. Sa ki mo'nn dir, mo pa dir twa ki li pe donn mwa travay, mo'nn dir bann la pe kolabore pou donn mwa enn travay. To pa bizin demanti mwa, parski mo pa enn fars sa, mwa. Oh, kapito. To pa arive devan mo laport. Segondo sa, to lavi sa, to kapav delekare avek ninport kisannla, me bway ater, to pa bizin kit zanfan dan sa lot move vesia la. Pou mwa, va bene. Va bene. Be alor, mo pou fini dir twa mo bann zour travay, ok? Dan tanto, si ena pou vinn pran Adel, zot vinn kit, zot, mo pou vinn pran li dan kot bus stop, zot donn mwa li. Twa, be selman to pou bizin al pran, dan lekol, mo pou al pran li, mwa. Twa, to al kit li gramatin, mwa, mo pou al pran li tanto. E sirtou sa mem akor ki bizin ena. Wi. Lerla tanto, tanto, mo pou revinn kit li kot twa lakaz. Lerla gramatin zot al kit li lekol, mwa, mo... Lakaz kot mwa, non. To vinn dan sa piazza la, laba kot lekol mem, pran pie, parski pou nou li pre. Wi. Laba to vini. Divan mo laport, to pa bizin pare. Va bene. Be, mo pa konpran kifer, va bene, kifer mo bizin vinn divan to laport, kifer, enn zanfan dan mo lame, mo bizin. Si mo tousel, mo pa gagn drwa vinn divan to laport. Be si mo ena enn to bann zanfan, ki zafer? To pe konpran, mo bizin seguir mo avoka ki konsey, parski sa... Si, me dir to avoka koumsa, dir to avoka koumsa, be si mo ena zanfan dan mo lame pe vinn kite, mo gagn drwa vinn divan to laport. Si tousel, mo pa gagn drwa. Non, non, non. Me infati, infati, to pa bizin vini mem ek zanfan. To pe konpran, to pa bizin vini. Nou fer sa, pou to osi li pou bon, pou mwa osi li pou bon. Sul momento ki to pe fer to lavi, mo pe fer mo lavi, e pou twa sa, pou to kit to tifi, li inposib sa. Pou li, to pou prefer roul mwa. Non, non, ekout mwa. Ekout mwa bien. Pou Patou, mo pe fini, mo pe redir twa, mo pe donn, rod enn sistemasion pou li, mo pe rod pou avoy li kot so mama laba, mo pou sistem li mwa. Parski mwa, mo anvi, kouma dir, pa mo bann fami Moris, pa lot, lot sa la, pou dir mwa ki, get enn fes kase koumsa, so fami kit li, li tousel, li pena travay, pena. Non, mo pou met mwa enn pie, mo met mwa enn zom, parski mo met bann zom lor later, e mo met Patou osi lor later. Pou li osi, mo pou kontribie, mo pou fer mo devwar, da padre, ormai da padre, non da marito. Parski non, sa soz la, to pa'nn donn mwa sa soz la pou vinn fer marito. Quindi, sono libero, mo bizin travay, mo bizin fer seki mo, mo dir, seki pou bann la zot dibien, pa pou mwa. Non, non, non vient ni pour moi, ni pour toi. Pero mo aiuto envers toi, dan ninport kan sitiasion, mo pou la pou ede parey mem li. Me pero, io come uomo, kouma mo ridurre azordi, hein? Azordi, get, azordi, kouma kitsoz inn kapit ar mwa. Magari telefonn mwa, koumans maltret mwa, hein? Dime kan to gagn lokazion, mo pou explik twa bien. Patron lakaz telefonn mwa. To kone komie kitsoz lor mo latet, Anita? To kone komie? To pa ti kone, kan to ti pe krwaz to lipie, to ti pe fer TikTok, zordi sa bann zanfan la, to kone komie respons mo pe gagn bann dimoun? Loso, loso. Kan to ti pe krwaz to lipie lor lipie, to ti pe fout mwa, pena enn bonzour, pena enn bonzorno, pena nanye. Pena enn accoglienza da parte tua comme essere marito. Mo kone, mwa, mo mem mo ena metresa, mo dir twa sa. Mo bann zanfan, mo bann zanfan anver mwa. Mwa, mo'nn fer zot ase, mo'nn met zot dan difikilte, mo'nn fer zot ase kontan, pa pou kouma dir pou negare la familia. Me mo trouve mo'nn fer enn gran erer. To ti dir mwa enn koze ki dan 2 zour mo pou dekouver Lamerik, li vre, boukou zafer mo pe dekouver lor mo prop bann zanfan. Mo pe trouv zot difet, mo pe gagn koze ek dimoun. To pe konpran, fek sa kousin telefone, inn koze ek zot. Me sa bann zafer seki zot pe fer, mwa, mo... Ki fer kot twa laba, bann la pe fer tapaz de zot, tousala ki? Mo dir zot koumsa, gramatin, mo dir zot, fer finta per essere malad. Iko malad depi 2 zour, selman 2 zour, li pa pe arete fer, kouma dir, ena larou lor anba lipie, so li ki pa aplakare. To pe konpran? Ekoute, telefonn mwa, ekout mwa, twa, les mwa fini koze. Non, me koz kalm. Me samem, mo pe koze, to pa dir mwa ekout mwa, twa to bizin ekout mwa. Non, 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 to bizin ekout mwa. Zoulou, li reponn mwa sa telefonn la. Zoulou, li reponn mwa sa telefonn, li dir, "Mama, sto male, non posso", kouma ena lakaz, mo pe trouv li in gamba. Zis zot atann mwa pou manze, fer boufare, swa si ena pou aste kiksoz pou bann la. Me lakaz sal, kouma enn ver enn fer. Alor, to pe rekonet kouma mwa ki mo ti pe pase isi. Les pa koze, makia, ki kouma zot manze? Kouma zot manze? E mwa, tousala, dan sa 4 mwa la, mwa, mo'nn soubir tousala. E to vinn lakaz, to dir mwa tousala. Me kouma kwe? Mo pe dir twa, li ena amenn enn pantalon jean. Li dir mwa, "Mama, sa lot move pite la, li ena atak sa dan lavatris." Sa ena ranpli, sa, kouma dir sa, lafarinn sek. Loso, mo kone. Ekout mwa. Lave. Mo lav sa linz la, li vinn prop li. Mo atas sa dan lavwatir, mo lav sa ek lame kot ena bann sal la. Koumsa, to tifi li pran mo nouvo kolan nef. Kouma dir bann zafer mesanste li ti pe fer depi avan mem. Ki mo ti pe doute, mo pa ti ena tir tet sa. Me zordi mo ena tir tet sa 100%. Sa tifi la ki linn fer dan mo lavi. Enn serpan mo ti pe nouri dan mo lakaz. Ekout sa, non. Ekout mwa ki mo pe dir. Mwa, seki mo avoka inn konsilie, seki linn dir mwa, hein, kiksoz ki pou al kont mwa. Askolta mi bien, hein. Di moman ki mo pena enn pozision travay, enn travay fix, kouma dir ki mo ena enn kontra, mo ena enn lapey for, me twa ki to pe travay, to ena enn lapey for, Link Hariko zanfan, avtomatikman, Asistans Sosial pou donn twa Link Hariko bann zanfan. Me selman mo dir bann la koumsa. Mo pa pe demann twa nanye, mwa. Mo dir avoka la, be donn mwa enn posibilite. Mwa, mo pran mo bann zanfan, mo sorti. Pa kestion ki mwa, gete mwa, mo sorti, mwa. Me mo pa met okenn zanfan dan obligo, hein. Bann la pa anvi res avek mwa. Konbien fwa? Bann la, zot pa le res avek mwa. Konbien fwa to finn fer sa demann la? Askolta mi. Konbien fwa to finn fer sa demann la? Aster la mem la. To kone, zot pa ti pe revinn kot twa la. Aster kout-la inn koze, zot demann Pitouk. Demande aster la devan mwa. Non, be to rann mwa enn servis, ekout sa, non. Pa kestion ki, seki twa to pou dir, mo pou dakor, seki a sa kout-la pou dir, mo pa pou dakor avek sa, mwa, hein. Si twa to pe trouve, to pe rezone ki bann zanfan la pe gete, avek twa ki mo anvi, pa fer met enn deziem dimoun ladan. Be, in fact, zot pa ti bizin vini, zot pa ti bizin vini. To pa reponn sa kas to di telefonn la. To ti pou reponn mwa sa telefonn la, mo pa ti pou avoy zot laba. Parski mo avoy zot, mo pe panse kapav papa ena travay, al tir sa zanfan la. Parski mo pa fidane, mo pa fidane lot tifi. Si, me pena okenn bouti non ki linn kite dan mo lavi ki mo kapav fidane sa tifi la. Per niente, li kapav met pwazon dan mo zanfan so manze. Cazzo, to pa konpran? Va bene, ho capito, va bene. Ekout mwa bien, ekout mwa bien. Infatti, mwa, aster la, mwa pou retourn bann zanfan la lakaz mwa, parski, enn, zot pa met jaket. Non hanno un giubbotto, né la sciarpa, né niente. Cioè, ma come? Eski mwa, mo donn sa kouma tiaman? Non, mo pe dir sa, mwa. Mo pe lav linz. Enn inn vini san soset dan lipie. Ouf. Hein? Comunque, ekout mwa bien. Kouma tiaman li to, ey, sa piko la, selman veramente, hein. Mo pa kone, mwa, Anita, Anita. Ascoltami. Me selman move liki mama li pou pase dan mo lame, hein. Ascoltami. Enn lase li pa konn atase ta, eh. Ekout mwa, ekout mwa, kalme inpe, kalme, ekout sa. To'nn pran bann zanfan la, to'nn ale, si a to avoka, si a mo avoka, bann la kone dan to kariko li ete. Mwa, mo la pou aiutare, mo pa le met okenn personn dan problem. Kouma mo dir twa, mo pou aiutare, si pe gagn bann difikilte, mo pou la pou aiutare, mem mwa. Konpran? Pa kestion mo pou refiz mo bann zanfan, mo dir, ah, zot inn ale, mo dir, mwa, mo ti zisteman dan lekol, parski se twa ki inn denons mwa dan lekol. Lekol pa ti bizin tou konn sa problem la. Non, non. Ekout mwa, mo pa denons nanye dan lekol. To finn fer to furbo, to finn pieze to mem. Non. Ma sikome twa to'nn denons mwa dan lekol, ki to'nn al met enn zafer kont mwa. Mo pa met nanye kont twa. Kont li mem. Non, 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 non. To pran la responsabilite durant la giornata. Alora, ekout mwa bien, ekout mwa bien. Mwa, mo dir met lekol la, koumsa mo dir, get sa, mo pou dir enn zafer. Nou sitiasion familial è un po strano, parski mo bann zanfan pe res isi. Ekout mwa, ekout mwa, ekout mwa. Parski pa ti arive le momento. To fer fourbet, to finn piez to mem. Non, Anita. Pa fer nanye. Pa fer nanye. E dapre twa, alor, parski to fer sa paso la? Kifer to finn al denons mwa dan lekol? Parski mwa, akoz to kone kifer, lo sa perke, mo dir twa kifer, mo kone ler ki to pe sorti travay, to pe sorti sipa 2 er, 1 er, Adzel sorti midi li. Mo pa le to ser, mo pa le personn pou al pran mo zanfan laba. Me kouma to mem, Selvi, to panse? Mo dir ninport kot mo pou ete. Mo dir, mo ti fini fer kone. Ayla, ay, ritorniamo su quello, ritorniamo su quello. Mo dir lekol sa 30 zour ki zot inn reklam mwa la, ki zanfan pa'nn vinn lekol, mo pa ti la mwa, tel dimoun. E si kouma li un irresponsabile. Non, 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 non. Be lerla koze li koumsa. Non, mo fini telefone, mo fini dir bann la mwa, ki Adzel pa pou vinn lekol azordi. Bann la pa'nn al lekol gramatin. Bann la pa'nn al lekol. Alor, ascoltami, ekout mwa. Non, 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 ascoltami. Pitoum, Pitoum, mo pou dir twa enn zafer. Si. Ho capito, ti chiedo una cosa. Pitoum pe swiv so lekol, so klas dan telefonn? Segue la classe? Alora, yer mo telefonn lekol, mo dimande si pa ki ena klas online, wi ou non. Bann la dir mwa pena klas online parski lekol inn rantre, fini gagn 3 zour. Ok? Li ti ale lekol, li. To ti ale lekol? Kan to ti ale lekol? Ki zour ti ena? Yer to ti ale lekol? Avan yer? Avan yer to ti al lekol? Azordi to al lekol? 3 zour to pa'nn al lekol, Pitoum. Tre giorni. Ti ena lekol? 2 zour. Yer ek azordi ti ena lekol. Lot fwa la, li retourne, li dir koumsa ki lekol inn fini ferme. Lekol ti, pa ti ena lekol? Wi, to retourn lakaz la. Me sa zour la ti ena lekol. Be mo ale pa ti ena. Bann la inn fini ferme parski to rant apre ler. Non, non, mo ti vinn boner. Pa Pitoum. Non, non, manti, li ti rant dan ler, li, parski mwa mem ki mo ti Be alora, be kapav bann lekol la. Eh, pou eser ki bann laskol la, bann la inn konfonn, be selman yer ek azordi ti ena lekol. Non, yer mo ti fer. Pero sirtou, to pe koz manti avek to mama, to pe dir ki pa ti ena klas dan telefonn. È sbagliato, è bugia. Aspetta. Mo pou met li dan asistans sosial, parski Non, non, non. Sa pou vinn grav. Non, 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 mo pou met li, mwa. Non, la, li pa pou vinn zis asistans sosial la. Li pa pou vinn asistans sosial, li vinn zafer ki bann la pou al psikolog isi la. Li pou enn problem. Ekout mwa bien. Depi lindi, to bizin kontign al to lekol, vey lor la. Si to mama pa pe kapav vey lor la, mwa ki pou vey lor la. Met bien dan zot latet. To mama pe viv enn kote, li pe fer so lavi, mwa mo pe viv enn kote, mo pe fer mo lavi. Quindi, sa pa signifi ki zot, zot pou debalanse, debalanse dan zot bann zafer. Me kifer li koz manti avek mwa? Pas mwa telefonn la enn kout. Pa koz manti, mwa. Papa, fini, atann, dir mwa to koz avek li la. Ekout mwa bien. Pou zafer Alzel, so zafer lekol. Mo kone ki bez mo pe ramase. Al pran bis, pran li lor zepol, marse, mo kone sa, mwa, mo pans sa isi, ki to isi, parfwa kan to al kit li lekol. To bizin pran li dan lebra, li pa, to pa pran li lor zepol. Sort mo, sa isi mo kone. Mo prefer pran sa inkariko la, mwa. Me mo pa le ki okenn lame apar twa, apar mwa, personn pa pou vinn pran zanfan. Twa, to fer ou gesto da parte tua, parski to kone to gogos pou kase, dimoun inn konsilie avek twa, kouma se de padre, to pa ti bizin lav lame avek to bann zanfan. Non. To bann zanfan, to bann zanfan kapav swazir mwa. Me non, Anita, parski padre, kouma to pe donn to tifi so bizin, to pe donn li so pake, so manze, so bwar, so linz, to ti bizin fer parey. Be, il problema, il problema li la, ki twa, to pran bann la, to'nn ale, questo, non è? Si mwa mo'nn ale, si, si. Hai capito? Ho capito. To pa ti bizin prezante, fer enn kol pou to vinn prezante divan mo laport. Akoz sa, mo pa ti pe rod desann, mo pa ti pe afronte avek twa. To pe konpran, parski to pa an drwa, mwa osi mo konn lalwa, dan sa tigit ki mo pe al stasion, mo pe ale, sa i vinn akoz twa. Ki stasion? Bann fot, to bann erer. Ki stasion to'nn ale? To pe konpran, to pa bizin kone twa, to pou kone apre, to pou gagn sirpriz twa. To pe konpran, me selman les mo dir twa, la prosenn fwa mo pa le to apariv divan mo laport. Anita, va bene, ekoute, ascoltami. Mo pou dir twa enn zafer an kalm, pero ant mwa ek twa. Personal, enn zafer personal ant mwa ek twa sa, non? Ma perki to'nn ariv dan sa punto la pou mo dir odiare mwa koumsa? Dan sa punto la, demann to konsians, kan mo ti pe travay pou ma bef, kan mo vini, mo trouv to reaksion. Zordi, si mo bann zanfan, zot deregle, zot demoralize, Anita, mo osi, mo ti dan depresion dapre twa. Quante volte to dir mwa koumsa, to mem manz to saler, manz to saler, manz to saler. Mo leve 4 er dimatin, mo finn get mo bann zanfan, se gras ek mwa zordi zot konn angle, franse, zot finn pas zot lexamen, zot finn superare zot lexamen. Sa Pitoum rakont mwa sul momento ki li pe fer sizièm to gard enn fam, to pe scopare una donna a casa nostra. Devan bann la, to kone komie Pitoum li rakont mwa, zot inn demoralize? Be mwa, bann kiksoz ki mo ti pe tande, pou mwa pa ti fer mwa demoralize? Demoralize? To pa an drwa demoralize parski nanye mo pa ti pe fer seki dimoun pe dir twa pe fer. Dimoun seki li fann kaka pe pas lisi. Mwa, mo pa'nn fer sa, to pe fer, to pe donn mwa tor. Get par exanp, enn exanp mo pou dir twa. Ale. Ale, mo dir twa enn zafer. Ah, sa koz mem pou ale parski li'nn dir mwa li. Konpran? Mo pa pran sa kont sema. To kone ki arive, mo pa pran sa bann zafer la kont. To, mo dir, mo dir li, va bene. To pe, zis seki mo'nn akiz li, seki mo'nn amerde avek li. Mwa, mo'nn dir sa kouz la, se twa, twa ki koumans partou. Twa ki avoy mo bann zanfan bann foto touni. Twa to met sa dan zot telefonn. Mari guai to pou pase. To kone ki ete sa? To kone ki ete sa? Enn viol psikoloziko sa, to pe konpran? Si, ho capito. Be mwa, mo'nn rod enn ed ek bann la. To finn viol, to finn viol, to finn viol. To finn viol mantalite to bann zanfan. Psikolozikamente, to finn deranz zot. Ascoltami. To kone, demann sa Kiko la ki ti vini dan lekol. Demann li, li pou dir twa, demann. Demann li. Ki zafer ti demande? Ki zafer? Ki zafer? Ki zafer dan lekol? Ki zafer? Ti malad. Ah ouais. Ekout mwa. Li pe plere, larm plin, li pe dir, "Mama, mo get to foto koumsa, mama, twa sa." Demann Zoulou ki guai li'nn pase dan lekol, pa pe kapav swiv klas, latet pe fatige. Ouais, bien. Avan to montre mo bann zanfan, ou gesto posib, to pa ti kapav panse. Si, me ascoltami, ekout mwa bien. Mwa, mem te mo'nn fer erer. Ho sbagliato, mo'nn ekout enn lot fes kouma soz, koumsa, kouma sa kabis la, mo'nn fer enn betiz koumsa. Mo kone mo'nn fer enn erer. Mo pa le tann Me eski mo pou dir twa enn lot zafer ankor. Ekout mwa aster. Mo les twa, mo ekout twa, mo vini, mo vini, aster, ekout mwa inpe. Ekout mwa. Ame to, kouma dir ki mo transkour avek twa, ki kouma dir ki, be, to kone mwa osi, mo tom dan moman de depresion, kan mo vinn dan Itali, mwa, mo bi ti la travay, mwa. Travay, fer kas, les twa dan lakaz. Anita, kas finn fini dan kont, Anita. Kouma mo kapav pretendre? Apre tou, wi, mo demann enn zafer. Mwa, mo finn fer twa vann lakaz. Bon, pa dir twa ki twa, to fer mwa vann lakaz. Zame mo dir sa, mwa. Mo dir to ti konesans ki mo vann lakaz. Eh, kaka liki, mo konesans ki to vann lakaz, wi. Mwa, mo fer twa vann lakaz. Non, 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 non. Mwa, non. Ekout mwa bien. Tande sa kout la inn avoy mwa. Wi, ekout mwa bien. Li inn avoy mwa, e mo pou prezant sa, mwa. Ekout mwa bien. Mo pa'nn dir, kapav mo mal koze, me selman mo dir to ti dan konesans, parski bann la dir mwa koumsa ki twa, to dir ki to pa kone. To dir kan to vinn isi, lerla ki to kone ki vann lakaz. Li kouyonn mwa, li fer mwa vann lakaz. Ekoute, a sa kous la, non, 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 ekout mwa bien. Ekout mwa. Ekoute, ekout mwa bien. Prev depi kot... Si, be mo ti depresion, non? Lor sa. Sa mo konn bien, mo admetre, ma il discorso pou to dir bann la, ki to pa ti, fode kan to vinn isi ki to kone lakaz inn vande. Mo dir bann la, sa non è vero. Ki manti mo koze? De parol to pa inkiet twa. Pou to pa gagn latet, pou dimoun pa vinn to lavi, bann dimoun ki to andedan. Si bann la ti pou kone ki to vann lakaz, si bann la ti pou vinn rod twa, tap to laport. Me to ti met enn akor avek mwa, Anita, ariv seki ariv, nou pa pou dir sa. Mem konbien problem. Eh, lor sa, lor sa. Mo al dir to osi sa, si va bene. Twa, to parl kaka. Twa, to koz manti, to fer mwa koz manti, viv dan manti. Pa mwa. Va bene. To pe konpran? Be se ma, mo dir, alor. Zordi, se twa ki fini nou relasion, Goun. Se twa ki fini nou relasion. Mo nepli sa Anita la ki pou pardonn twa. Non, non, ekout mwa, non. Ascoltami. Ekoute, ekoute, non, mo pou dir twa enn zafer. Ti spieg mwa ankor sa. Mo pou spieg twa enn zafer, atann, non. A proposito lor la. A proposito lor la, ekout mwa bien. A proposito lor la. Vada come vada, il tempo pou fer so letan, me selman, anche se qualcosa cambierà, però moi, da uomo, te lo dico, mo pe fini dir twa aster la mem, non ritornerò mai a vivere sullo stesso tetto, sotto lo stesso tetto. Non capiterà. Anche se, kouma dir, kouma mo dir twa, sto soffrendo, sì, va bene, però purtroppo sto pagando i miei errori. Anche tu stai pagando alcuni tuoi errori. Tutti e due abbiamo la colpa. Però abbiamo dei figli in mezzo, ok? Io però non ritornerò, anche se le cose andranno bene tra di noi, anche a distanza, parleremo come amici, come abbiamo fatto sempre, no? Senza ipocrisia. Però io personalmente te lo dico adesso, perché dopo non lo ripeterò più. To bizin ena mentalita ki prepar twa pou sa, ki io non lo farò, non ritornerò mai più. Mentalmente io mi devo preparare per Però il mio aiuto, mo sostegno. Per dire una cosa di genere. Écoutez, però se io ho lasciato la casa, se io ti ho sputato addosso, ti ho pisciato addosso, mi sono presa una casa. Ma chi fai tu, Ale? Ma allora dimmi una cosa, ma per Ma tu chi sei per dirmi così che non tornerò con te? Preparati mentalmente. No, ho detto, dopo questa situazione. Non hai capito che ho pisciato addosso su di te? Ma ho capito. Tu non sei uomo della mia vita, ho sbagliato 17 anni con te, non lo voglio sbagliare più nella mia vita, nemmeno per un minuto, nemmeno per un secondo, nemmeno per un giorno. Allora, noi, sia tu che io stiamo dicendo queste cose. Tu non devi fare il furbetto parlando italiano. Anita, ben nou koz kreol. Allora, parliamo sempre in italiano? Allora, parliamo in italiano. Allora, ascoltami. Non tu, non tu che sei stato uomo incapace, non io. Ascoltami. Io sono una donna in gamba, sempre sono Allora, va bene, va bene, ti faccio una domanda. E tu cosa dici che non ha lavorato 14 anni? Ti faccio una domanda. Ma che cazzo stai dicendo? Ti faccio una domanda, allora. Io ho lavorato per la vita, tu che non mi hai fatto lavorare, tu che hai fatto le cose che non si devi fare, Allora, tu che mi hai fatto smettere per lavorare, io e la mia sorella che mi hanno fatto venire in Italia, non tu. Non Allora, tu con i tuoi soldi. Ascoltami. Sei un miserabile quando mi sono messa con te, tu eri un miserabile. Lavoravi con i tuoi genitori. Allora, ti posso fare una domanda? Ti faccio una domanda? Quindi tu per queste cose qui mi hai abbandonato, mi hai lasciato. Come mai? Come mai tu hai permesso per dirmi che non ho lavorato? lavorato 14 anni, che ho fatto una vita. Io quando ho detto che tu non hai lavorato, ho detto che io, come abbiamo vissuto in questi anni, come abbiamo mangiato, come abbiamo pagato l'affitto, io ho lavorato. Perché io ti ho voluto sempre in casa, che tu facevi, gestivi la cosa dei bambini. Anita. Casa come 5 euro, in 10 euro. Anita, ascoltami. Mie sorelle sempre hanno cercato lavoro, mi hanno dato lavoro di fare. Ascoltami. Il mio primo permesso di soggiorno era grazie di me. Ascoltami. Non grazie di te. Sì, va bene, va bene, va bene. Però ascoltami. Écoute-moi bien. Écoute-moi. Va bene. Ma questo lo so, questo lo so. Però, mwa, mo demann ali la, mo demann ali la, mo demann ali la. Allora. Tu non puoi permettere per dirmi: "Preparati mentalmente che io non ci sarò con te." No. Allora, dopo questa situazione, dopo questa situazione là, allora. Tu devi essere pronto. Anita, ascoltami, ascoltami. Io l'ho detto così, però siccome ammetto di aver sbagliato in molte cose, io non avrò la faccia per tornare come te, perché tu sei in gamba, lo riconosco. Sei in gamba, lo riconosco. Mi sento umile. Hai dimenticato che hai portato una prostituée dans la casa. Sì, va bene, lo ammetto, sa mo rekonet. Però mo pe dir twa enn zafer, kan mo dir twa ki non ritornerò, non significa... Ascoltami! Nei miei confronti. Écoute-moi. Tu non è stato per la prima volta che hai sbagliato. Ho capito. Tu mi hai fatto rimane senza mangiare, senza luce. Ho tutto questi testimoni contro di te. Ma, mamma mia. Stai attento tu quello che stai dicendo su di me. Anita. Stai molto attento. Ascoltami, mo pou poz twa enn kestion. Mo pou poz twa enn kestion. Va bene, ho avuto questi difetti, mi sono comportato male, di qua, di là, ma tu te ne sei andato via da casa, hai preso i bambini. La prima donna nella tua vita. Ma non è... Tu sempre mi hai tradito. No, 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 no. Tu hai messo occhi su mia sorella. Ma che cosa? Tu hai messo occhi sul fidanzato di tuo cugino. Ma che cosa? Ma occhi, solo perché... Ma questo, va bene. Tu hai messo malocchio sul Nicole che ci fa ressortir tuo frère. Ma che cosa stai dicendo? Tu hai fatto troppe cose che mi vergogno per dire le persone, le gente. Ti ho coperto sempre. Anita. Io che ti ho coperto, non tu. Non tu. Ma ho messo l'occhio, ma non è che ti ho tradito. Come ho coperto tua figlia. Ma che cosa? Che fa il fotografico, pornografico per casa mia. Anita, ma perché stai dicendo queste cose? Écoute-moi, écoute-moi. Ma come ti permetti che mo bizin prepar mwa mentalmente? Sono già... No, ascoltami, kouma mo dir twa sa? Si to ekout mwa enn tigit, mamma mia, to kapav tann enn ti moman? Alor, kouma mo dir twa sa? Io, sikonm to kone ki arive, mo explik twa dan kreol, Anita. Sa sitiasion ki mo dir ki mo'nn pase la, aster la, ki mo pe pase aster la la. Twa, veramente, mo pe trouv twa, kouma dir, veramente, se superior a mi, ok? Mi, mo pou vergognare mwa. Vergognare mwa pou dir, Anita, va bene, nou retourn ansam. Parski ormai, to, la dignità come uomo, ki mo ti bizin donn twa, le rispetto ki to ti bizin anver mwa, mo pa'nn resi donn twa sa. Mi sentirò un imbecille. Akoz sa motif la, mo pe dir koumsa, non è possibile ki nou kapav retourn ansam. Parski mwa, mo ti dir toultan mwa ki deve essere alto. Ma non ho avuto questa opportunità. Mo essere umiliato. Non è che non hai avuto questa opportunità, tu hai avuto tante opportunità. Tu non puoi dirmi che sì, per la prima volta quando ho avuto il lavoro, tu che mi hai detto di non andare. Io ti ho detto soltanto questo lavoro che poi, come tu mi stai spiegando, che il Signore non ha due piedi, così con la... Io ho detto questo lavoro non si paga 500 euro e per tutto questo tempo, hai capito? Lo so. Tu puoi mettere un accordo. Ma però i bambini non potevano stare da soli alla sera a casa. Non è che ti ho detto di non andare a lavorare più, bello mio, che sto lavorando io. Anita, ma i bambini non potevano stare da soli a casa. Ma quale lo stare da soli? Io non sono tanto con i ragazzi? Ma la notte, la notte che c'è più bisogno? Non c'è scuola, non c'è, sono tutti in casa. Ma quale bisogno? Anita, to travay aswar. Ma questo non è una giustificazione come essere marito, come essere padre. Non è una giustificazione che quando mi sono messa a piedi fuori per fare questo lavoro, quello che sto facendo, era un accordo che si guardato a te, a me. Abbiamo preso insieme. Ma però, c'è un però, tu dovevi muoverti. E tanto, ma dimmi una cosa, ma sei al lavoro adesso? Tutto questo, perché parli così forte? Non alla notte. Ho capito, ma parla piano, sei al lavoro e parli così forte. Perché tu che mi hai messo in questa condizione di lavorare. No, Anita, no, ascoltami, tu all'inizio lavoravi là. Tu, ascoltami, tu lavoravi dalle 4 fino alle 7. Poi è stato cambiato tutto. Non è che ti ho detto sei andato subito a fare questo tipo di... To ti pe sede, to ti pe sede, to ti pe sede to culo, to ti pe aplaccare tuo culo casa, to pa ti pe fare muovere, to pa ti pe muovere. Anita, ascoltami. Addirittura ena dat. Va bene. Écoute-moi, ascoltami. Écoute, no. Ricordati enn zafer. Kanmem nou pe litigare. Ascoltami. Ascoltami, akoz per colpa tua, mo pe gagn boukou difikilte ek bann zanfan, parski to finn fer zot traumatize dan sa TikTok la. Écoute-moi, non. Zoulou, mo nepli rekonet li. Ascoltami. Mo nepli rekonet sa dimoun garson la. Va bene. Mo nepli rekonet li. Écoute-moi, écoute-moi, non. Calme-toi un peu. Écoute, calme un peu. Aster mo pou pran portab, mo pou pran portab, mo pou ramase, mo pou kraze sa bann portab la. Parski tou to manti, mansonz sa, ki zot pe servi portab dan lekol, zot Mo kone, sa mo kone. Non. Écoute, ascoltami, con calma, écoute-moi bien. Per me non è cambiato nulla. Il mio sentimento envers toi non è cambiato. Li ankor parey. La rabbia, delusione, oui, le circostanze, sa bann zafer ki pe arive la, la, è legittimo. Ascoltami, écoute, ascoltami, les-mo koze, mamma mia, lasciami parlare. Me to tro koze sa bann zour la, mwa ki mo'nn res trankil. Ascoltami. Sa bann kolpo de chiamata ki to'nn fer. Non, ades mo, to kone ki arive. Les-mo prezant sa to ferme la, twa. Écoute, écoute-moi bien, ascoltami. To pa an drwa disturbare mwa dan mo... Infatti, mo pa pe telefonn twa aster, mwa. Mo pa pe telefonn twa. Non, ti ce, mo... To telefonn mwa full selman. Sa de zour la, arive to bann chiamare, mwa tou, tou... Si, mo kone mo'nn exazere, parski to kone ki fer? Lo sai perché? Parski mo, se parlare qualcosa, noi va subito sul litigare. E mwa, sa zafer la, mo pa le. Mo fini plin. Non voglio più litigare. Mo anvi gestire zis nou sitiasion bann zanfan la. Nou bizin rod enn akor, nou bizin rod enn kolaborasion, pou zis pou bann la. Per salvare bann la. Bann la ena pou gagn zot pansion, nou ena pou fer zot zafer dokiman. Pans zis pou sa. Konpran? Twa, to pou pran, kifer mo pe dir twa zafer pansion, parski twa, to pou pran incarico la, twa ki pou gagn drwa tou sa. Mwa, mo pou donn dichiarazione contestazione sociale. Mwa, mo kolaborasion li la, be selman affidamento. Mo pa le kas, mo pa le nanye, mwa, sa li vinn ultima cosa. Si, mo pe rod dir twa, ascoltami, mo pe rod dir twa koumsa. Sei una donna. Sa travay kouma pa zot bolfran la, non è che bolfran pou viv in eterno. Può essere che travay pou diminie. Però questa cosa qua della pensione per i bambini ti aiuterà molto. Io sono un uomo, posso andare anche a fare qualsiasi tipo di lavoro. Ma tu, toi, par exemple, to bizin res ek zanfan. To bizin travay, bilancia, to bizin enn appoggio economico ki bizin rantre dan qualche parte. Mwa, mo pou dikiarare mwa kot asistans sosial, mo pou dir, get sa, mo madam, l'esclusivo affidamento pou bann zanfan la. Me però, mwa, mo ena zis el 25% responsabilite zanfan, ki ninport ki zafer sostegno, larzan, manze, aiuto, medsinn, sia pou bann zanfan, sia pou twa, mo disponibile 100% mwa. Anke si mo'nn fini, par exanp, eventuale arive pou bizin al divorse, mo lakolaborasion toultan li pou lamem li. Parski anke si mo raport pou fini avek twa come moglie, ma come amica, come una persona conoscente, li pou rimanere li. Konpran? Però bann zafer, nou bizin fer li avek kalm, parski nou ena enn zanfan ki ena 3 an, li pe sibir sa bann stres la. Dan lekol, kan mo pou al kit li lekol, li pe pot sove, li pe kriye, li pe le mo, li pe may mwa, mamma mia, zame mo trouv li fer koumsa. Mo dir non. Mo bizin bilanciare le cose, mo bizin fer li, kouma dir. Akoz sa, mo dir twa koumsa, nou met li dan lekol peye, parski... Si, alora, les mo fini stabiliz mwa, les mo fini stabiliz mwa dan travay, sa travay fix la. Koumsa, mo kone mo ena rant lafin di mwa, mo kone mo pou kapav peye. Sa travay trasloco la, mo pe gagn 25, 30 euro. Non, nek enn travay fix sa. Trasloco la pou fini la, li. Mo pe telefonn tou dimoun, mo pe dir koumsa, gagn enn travay pou mwa kanmem dan Catania, parski mo pa le allontanare avek mo prezensa divan bann zanfan la, mwa. Konpran? Mwa, seki dimoun pe dir, seki lot, magari sa kantite insultasion ki li dir mwa la, Anita. Hein? Li dir, mwa, mo pa interese seki pe ariv dan to problem. Mwa, li fini gagn 2 an. Hein? Lor pa dan bistop, to fam pa vinn salutare mwa. E twa, to pou dir mwa koumsa, to pou donn mwa mo kas, to pou donn mwa lot, lot, sela, dir mwa, ena det, loto det, loto mo latet. E dir, kan to pou to fer manye, to retourn mwa, to donn mwa mo kas, to donn mwa to lot, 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 tousala, san kwa? Montre mwa biye 500 euro pou mo garson. Ok? Mo ti dir li, to kone ki mo dir li? To kone ki mo dir li? Mo dir li, tou sa bann resi biye ki ou'nn fer la, ou montre mwa. Li dir mwa, tou li ena dan so lakaz. Ena ankor lezot dimoun so biye la, li sa, li pa montre. Li montre mwa. La, la, mo dir li, va bene. Mo dir korek. Mo resi. Samdi mo trouv li, samdi mo trouv li, mo pa salutare li, mwa. Mo ti al aste dalpuri kot Babitan, ena asize kouma enn voler laba, kot mo san kreson. Mo ti al pran kreson osi, mwa, mo pa al pran kreson, mo get li, mo finn vir mwa lagel, mo finn ale, mo pa al salutare li, mwa. Pou mwa, ouais, epi sa, li pou lage ar mwa, Parski, to kone, mo dir li, la sitiasion, mo sitiasion kot li ete la, mwa pe travay. Konpran? Mo dir li, mo pena, ki ou pou fer? Mo vinn met lame dan mo pos pou tir kas? Ou pou al fer enn kiksoz, mo dir ki, si mwa, mo pou al fer, mo pou al mal, si dan ou kote isi. Mo dir, donn mwa mo letan. Mwa mem, mo pran sa responsabilite, mo dir, pa bizin get Anita ou. Parski mwa ki ti sipliy ou, non. Mwa ki ti dir ou, non. Ki tel problem? Anita, linn fer kouma enn anbasad, linn ale, akoz mwa, mo ti pe travay, li, linn gagn lokazion lib, li ti pe fer enn travay ranplase. Lerla ki li, kan li fini travay la, pre pou fini so dernie zour, lerla nou stabilize ki kan li fini aret travay la, lerla li pou al okip bann zanfan la. Parski si Anita ti pou travay, mwa, mo ti pou travay, mwa, mo ti pou ale. Mo dir, mwa, mo sipliye, non, ou'nn get mo figir ki ou'nn fer sa bann servis la. Konpran? Mo dir, personn pa ti donn nou gro kas premie kout, se ase gro kout la. Ankor kas ti bizin azoute. Me selman ou'nn rann nou enn servis. Sa, mo rekonet ki ou'nn rann nou enn servis. Konpran? Mo dir, be selman sa inkargo la, sa li lor mo latet sa. Mo dir, ou pa bizin met Anita ladan. Li dir, be wi, be alor, li dir, be kan to pou gagn travay, kan to pou al travay, kan to pou soz? Li dir, mo tann dir to'nn soz lakaz Moris, to'nn vande, lot, sa, gro bann kas la, ki to'nn fer, ki to'nn vande bangole, zot diverti. Hein? Sa, mo dir, bann fami Moris, mo dir, koz de lekor, se, mo dir, zot baliat, non? Patron lakaz telefonn mwa, li pa kone kisannla inn dir li ki mo bizin donn li kas le 18, azordi, vandredi, mo dir, kan mo dir vandredi, mwa, soz, Gaetano. Li dir, get sa. To'nn dir lor fwa la, to'nn dir, mo dir, kan mo baliat dan koze, 18, le, sela. Me to kone ki mo'nn fer? Mo ti ena kouran pou peye, to kone 150, 170 roupi, ero kouran pou peye, non? 300, to ti dir mwa. 300 pou toulede, me divize lamwatie, lamwatie, li 300. Plis delo vini 20 ero, mo'nn azout 150, plis 20 ero delo, li fer 350. Mo'nn dir mo anti ti pou avek sa madam la. Hein? 150 ero prete. Ki madam? Kot mo pe travay la, fer tras loko la. Konpran? Mo dir, madam sa, misie sa? Non, enn madam sa. So misie inn mor, li ena enn garson paralize ek so papa paralize. Bann toulede gagn iktus. Madam la, li zenn, li ena 43 an, li ena. To konpran? Mo dimann li prete, mo explik ki sitiasion mo ete, mo pa rakont li bann zafer zeneral ek mwa ki mo bizin. Mo dir li ki mo pena travay, be akoz sa mo bizin ranbours sa parski mo ena enn lakaz. Li pret mwa. Li dir mwa, selman apre, bizin donn. Li, li bizin donn mwa anverite 50, 50 ero, li, toulezour. Me li pe donn mwa zis 25, 30 ero. Leres la pe fini koup, koup li ladan mem. Mo'nn pey sa kouran, gogot kouran la. Hein? Pou mo resi omwin kalme sa patron lakaz la. Pa nou konn pas par so latet pou li dir mwa koumsa. Be, ti dir mwa, to pou donn mwa pou lakaz isi. Mo dir, get sa. Mo pou tro, mo pena. Sa kantite kas la, mo dir, pos la, mo pe, donn mwa posibilite. Non, zis, mo donn twa letan depi le 18. Depi le soz, depi le 10. Pa le 10, non, depi le 13. Si depi le 13, to pa donn mwa mo kas, mo pou vini avek karabinier, avek lapolis, pou met twa deor. Mo dir, ba, mami, kot mo pe ale, ki pe ariv mwa? Enn momento buio pe arive dan mo lavi. Veramente, veramente buio. E pa aster toultan panse. To ti pou arete fer TikTok, to ti pou pran to koul, to ti pou travay, to ti pou rod enn travay, pa ti pou trouv enn sitiasion parey. Zordi, tou, zordi, zordi, to tifi pa pe respe twa. Li pe minimamente dir Paola, to pou debout enn kouto, si to pou pran dan to lame, to pou menas li, li pa pou fer twa. To kone ki signifi li pou get twa koumsa, to lizie? To kone ki ete sa, kan mo'nn bat li koumsa, enn gout larm li pa'nn fer koule, to kone ki ete sa? To kone ki ete sa, enn kalot vire sa. Comunque, Anita, ascoltami. Ekout-mwa bien. Ekout-mwa bien. Nou bizin rimanere koumsa. Mwa, mo res kalm, twa, to res kalm, nou koz zafer zanfan. Si to ena kit konplikasion, seki mo kapav fer atraver bann zanfan, mo pou fini ayout ar twa, mo pou donn mo apoyo 100 pou 100. Mo pa pou abandonn ar twa. Ba ben, twa, to'nn kit mwa. Pou mwa, twa pa pou kapav fer nanye, twa pa pou kapav vinn avek mwa, pa lot. Me pou mwa, ninport kot mo pou al reste, laport toultan pou ouver. Sa met bien dan to latet. Parski kifer, andan mwa, pou seki dan laraz, mo dir lot, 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 sela. Mem mo dir lot la, per farti capire ki ci tengo ancora. Korek? Me selman mo promet enn zafer. Mo promet enn zafer. Ekoute, enn zafer. Ekoute, enn zafer mo promet twa. Ekoute, ascoltami. Va bene, ho sbagliato. Mo promet twa enn zafer. Enn zafer ki mo pou promet twa. Mo pou resi fer enn fason, mo pou gagn enn sistem pou fer enn travay, ki mo fer mwayin mo pou gagn enn lapey ot, konpran? Pou koumadir mo rekipere mo dignite ki mo ti ena, to bizin dir, è vero, avan sa, Vicky fer aksidan, mo ti ena enn dignite ki mo ti ena enn travay, mo ti independent, lot sa dignite la ki mo anvi regagne. 10 anni mo al zet avek dimoun sbagliati, sa bann la laba, ki sottomesso, sa koz la. Me mo bizin rekipere sa. Ki seki mo ti ete 10 anni fa la? Io l'uomo di casa, mwa ki bizin amenn dipin dan lakaz. Konpran? Sa, mo pou resi montre twa. Konpran? Mo pa kone, selman gete, mo pe fini dir twa fran, parski tou bann kiksoz ki to'nn dir mwa, sa de tan sa pa zordi ki mo'nn al fer, sa de tan sa mo'nn fini fer. Mo ti ale samdi dernie, to ti reapel mwa, to ti pe refer to bann insision, bann insilt, bann koze, to pe koze, to pe insilte mwa, mo ena tou to bann record, tou bann mesaz mo'nn bizin done laba, to pe konpran, e bann la kone osi ki to'nn fatig mwa dan travay, akoz sa to bizin evite vinn divan mo laport. To pe konpran? Parski bann problem ki tomem to finn met twa dan, tomem to finn spin dir mwa pou mo al oltre. Mo pa ti le fer sa, zame enn fam gagn plezir pou al fini dan stasion, pou al fini dan Via Manzoni laba. To pe konpran? Me twa to finn met mwa dan sa kondision. Via Manzoni la, sa to ser ki ena indik twa laba, non? Plis to tifi, mo finn met denons kont li. Sa bann asistans sosial pou okip li la. To pe konpran? Pou so bann pornografiko ki li pe fer. Ok? Sa li enn lot ankor sa. E twa, antan ki enn papa, to pe siport li. Non, mo'nn fini koz avek so mama. Li isi, okontrer, li pe, to kone, li isi, li fini, mo dir, plin, mo dir, res avek mwa isi. Lo kwe so lo kapital, li fini dir mwa, li finn fatche, hein. Mo anvoy li tourn al dan mama. Mo anvi al Moris. Mo dir, va bene. Mo telefonn so mama, mo dir li va bene. Li pe vini, pran li. So mama dir li pe atann zis konfinnman la pa fini, li kouver la, la pou li kapav fer li vini. Li mem li pou pey tou. Konpran? E Moris, bann kakaliki la pe telefonn, pa pou kapav gagn kas, pa pou kapav gagn nanye, bann la, apre li la, isi, mo'nn pise lor la. Konpran? Bann la dir mwa bizin atann ankor 30 zour. Konpran? Mo dir, va bene, atann 30 zour. Si gagn, pou li gagn, resi gagn so biye, mo pey la, fer li retourn biye retour ladan mem. Pena pou pey nanye. So mama nek ena pou pey Catania, Milano, sipa Milano, Roma. Punto. Me selman mo fer mo demars. Parski mo, si mo, fer mo dir aster la la, mo pe gagn travay, kouma mo bizin reste dormi laba. Kot mo pou al kit li? Mo pa kapav amenn li ansam avek mwa. Mo pa kapav rod kit li isi kot dimoun. Wi, dimoun dir so mama koumsa, mo bizin met mwa travay. Mo dir li koumsa, to pans. Mo dir, dimoun so lakaz. Ekoute, mo dir li, si fam la pran enn garson, li pou met lizie lor sa. Li enn malad, to pa pe rod konpran ki pwin to li danzere sa tifi. E enn psycho. Demin mo pe dir twa, sorry, mo pe bizin servi sa parol la, si demin mo kontan to met twa nouda, li pou vinn ar twa. Aster mo konpran li, e enn psycho. Anita, va bene. Li nek so labous linn dir li pa kapav get zot. Tou zot ki linn viv ek so mama, li met move regar lor li. E enn psycho, enn malad. Ekoute, va bene, va bene. Askoltami, va bene, basta ek sa bann zafer la. Nou fer enn manier nou distile sa sitiasion la, kouma dir kouma. Veramente, li kapav pe fer twa dimal, me mo pe redir twa, mo ti pe dir to mem mwa. To, sa, seki to pe fer, to pe sbaliare. Lo so, va bene, ho sbagliato in tutto. Ekoute, mo sbaliare in tutto. Lo ammetto, va bene, basta, basta. Mo pou resi rezoud sa problem la, mo pou resi met mwa fer manier estabiliz mwa lot so la. Mo pa le, mo kat zo, mo avisinare avek li, mo pa le, parski. Askoltami. Si li met enn fos akizasion isi, zot boukou dan kote fam, tifi, to kone sa lalwa, li vinn zis pou fam isi. Si, lo so. Si enn akizasion li met dan mo garson, so lavenir fini, Goun, so lavenir fini. Écoute-moi bien, questo l'ho capito. Écoute-moi bien. Kouma apel sa? Get la, la to pe travay. To gagn lot travay de, trwa fwa, to pa toultan, kouma dir ki to pe fatige, si to pe gagn letan pou to bann zanfan isi. Adel, depi de zour, li avek mwa, to pa'nn koz avek li enn tigit. Inn fatige mwa, te konbien. Be Anita, askoltami, askoltami. To pe fer sa travay la, aster la, la. Aswar la, to pe fer, ek to pe travay kot Luigi, seki, fer zis sa la, pa fer lezot travay ankor. Non impegnare twa dan sa fason la. Si mo pa pe arive lafin di mwa, kaso, mo pa pe arive. Ba, sa pa signifi. Mo ena bann problem, mo osi, mo ena, zisteman, mo demann sa kolaborasion sa bann zanfan la, ki zot pa fatig mwa. Donk, ekoute. Zot ase gran, zot boukou gran pou zot laz. Zot pa ti baba, zot pa bwa avek mwa, sa bann trwa demon la. Aster to pe konpran kouma ki problem mo ti pe ramase avek bann la, non? Bann la per dir ki sa inn fer, al kaka lor leskalie, al galope lor sime. Tousala mo'nn pase. Ziska dimoun pe dir mwa la mo figir ki mo zanfan sovaz. E pou mwa ki mo'nn pase isi, dapre twa? Hein? E mo'nn gagn problem de vwazinn, demann zot, dimans dernie mo'nn lager tou laba, mo'nn fini lager tou laba. Kifer? Me vwazinn vinn tap mo laport. Li dir, si to ena bizin, to fat sa ki to ena anvi ki nou salutare twa. To bizin konn viv isi. To zanfan fer tou, tou, tou. Eh, mo ti dir bann la, kan zot pe al res laba, viv bien laba, bann dimoun sovaz sa, bann dimoun inbesil. Pa bann dimoun ki rezone sa, zot pa ekoute mem. Mo pou koz avek zot taler la, pa kas latet twa. Mo pou koz avek zot la. Mo pe gagn repros, mo pe gagn problem akoz zot. Mo pou koz ek zot la. Zot pa'nn dir twa? Non, ditou non, zot dir mwa tou zot bien. Zot dir mwa zot bien, tou trankil. To kone konbien fwa mo telefonn zot, zot pa reponn mwa telefonn? Mo telefone pou sa mem, kalme zot. E, ki zot pe fer, ki zot pa pe fer. Si yer aswar mwa ti pou telefone, mwa ti pou kone pa Kiko, e ni bann la isi ti pou kone pa Kiko. To kone, depi mo'nn begne, ti 8 er edmi mo'nn begne. Kouma mo'nn zet mo lekol lor lili, sa kate mo pe ronfle la. Dan mo pe ronfle. Mo pe tann momem ronfle, to kone, non, telman mo'nn fatige yer. Yeshua finn telefonn mwa, li dir mwa, mama, avan to al dormi, to ti koz li vre mama, depi ler li pankor sorti dan lasal de bin. Inn fati. Get ki'nn arive, get ki'nn arive. Konbien mo pou peye ta? Get ki'nn arive. Get mo explik twa enn zafer. Kan mo'nn telefone 8 er, mwa, bann la pe dir mwa, Kiko inn al begne. Mo dir, korek, mo dir, taler mo pou telefone. Inn ariv 11 er. Bon, pe mo'nn telefonn bann la pou gete si zot pe dormi ouswa ki zot pe fer. Pitoum reponn mwa, mo dir, ki zot pe fer? Li dir, nou la mem la, nou pe alonze, nou pe dormi. Mo dir, be Kiko kote? Li dir, Kiko la mem? Li dir, non, non. Kiko, ah, Kiko pe ankor begne. Mo dir, be, mo dir, gogot, be aster la ki to pe dekouver ki sa piti la depi 8 er ziska 11 er li pe begne? Mo dir, telefonn to mama enn kout, dir li, fer li konn sa zistwar ki pe arive la, lerla li telefonn twa. Si mo pa ti pou telefone yer aswar, bann la pa ti pou telefonn twa zame. Mwa, mo telefonn zot pou kone ki zot pe fer, parski mo kone sa bann zafer tapaz, dezord, lot, lot zot pou fer. Dan lasal de bin isi, zot ris rido, zot finn kas sa marb la. Oh, parski sa dibwa la, li ansam, li konekte avek sa marb la. Zot finn ris sa e mwa, parey kouma zot finn fer ek dous isi. Mo'nn dir, pa fer, mo pou koz avek zot la. Mo pou koz avek bann la la, pa kas latet twa. Zot pa ale al lekol, zot pe fer zes malad. To kone ki mo dir zot? To kone ki mo dir zot? Mo dir, be, zot pa reponn mwa telefonn la, ki arive? Mama dir zot pa reponn mwa telefonn, ki sa? Li dir mwa, non, non. Be fason ki zot dir non, non la, mo dir ki vre, bann la pe rod fer mwa konpran ki vremem to dir bann la pa reponn mwa telefonn. Mo dir zot pa reponn zot. Wi. Mo dir zot kan li pe fatig zot dan telefonn akoz, apropo de mwa, la to pe egzazere. Non, alor la, ekoute, li vre, li vre ki mo telefone, mo dimande mama inn sot travay, ki ler mama inn sorti inn ale, ki ler li pou rantre. Si pa li'nn kwi, mo tormant zot avek sa, mo dir bann la, si mama pe gagn difikilte kwi, get kouma mo dir, hein, si li pe gagn difikilte kwi, Pitoum, to tousel to vini, pa pran tou de trwa kakafes vini, to tousel to vini, mo pou fini prepar manze, to pran, to retourne. Mo ti kapav dir, be non, be telefone, rod enn pretex, dir to mama vinn kwi, dir to mama vinn lot, parski mo kone se Yasinte, parski to pe travay, Queenie. Enn asistan sosial, sa bann piten la, vwazin la. Sa... Ekoute. Ascoltami, enn lot zafer ankor importante. Ascoltami, un'altra cosa importante ankor. Si sa bann vwazinn la, vwazin la, apel asistan sosial dan ler ki to pa lakaz, gway, hein. Mo pou koz avek zot aster la la. Mo pou koz avek bann la bien la, mwa. Nou pou resi gagn solision pou sa. Be infatti, asistan sosial pou bann la, hein. Non, mo pou nou. La non, Adzel isi pou al di mezzo, Anita. Adzel isi pou al di mezzo. Enn ta, enn ta, enn... Ale, mem kot to osi, to pou reste gout, twa, to kone ki lanfer to'nn pase. Me koz avek zot. Mo kone, be kan mo ti pe bate, mo ti pe servi, mo dir, enpe laraz ek zot, bann la panse ki mo beze. Mwa, se enn sistem, parski koze zot pa konpran. Sa ki ti pe kalme zot enpe, zot trouv mwa pa bon. Akoz mwa, mo nanye ki mo kontan lev lame, mo ti pe bate enn kalot, ti pe ares enn seve, lot, lot, sa la. Me pero bann la ti pe fer al koune kor. Parfwa mo kit zot abandonn lezot, hein. Me kan mo abandonn lezot, kan mwa mo leve, Anita, mo donn zafer. Enn papie anba, enn sak anba, mo dir, eta e. Zot pe asiz ar telefonn, omwin sa ramas li. Adzel inn fer sa. Mo dir, Adzel, mil dezord li pou fer. Sa telefonn la pou ramase avek mwa la. Ah, mwa pa vinn fer rol, mo pou pran tou telefonn, mo pou vinn travay aster. Mo ti dir twa mwa, bann la. Avek mwa, sa, mo pou rod boure depi kot mwa. Alor, mo explik twa enn zafer. È vero, Kiko li move, li fer so dezord, li fer so, me selman li pa fer kouma sa de la fer selman. Sa de la, zot pe paret trankil kouma soz, me selman de latet brile, hein. Kiko almeno kan li trouv kelke soz ki normal, li netwaye, li met enn lord, li kriye bann, li dir bann la isi. Sa mo kapav rekonet. Kiko, li molto plis sveglio ki sa de la. Sa de la, zot vinn, mo dir, traumatiza to divan telefonn. Zoulou so rol, mo ti fini dekouver kan li ti pe dir pou amenn telefonn dan lekol depi koumansman, mo ti al koz dan lekol. To pa ti pe ekout mwa. To pa ti pe ekout mwa. To ti pe dir mo beze, mo sovaz, mo pa pe rod donn li telefonn, mo pe fer deklarasyon isi, laba. Mwa, mo ti fini konpran sa. Depi bann la inn sot, alor, ekout mwa bien, hein. Kiko linn rekipere ale inpe. Me Zoulou, depi linn sot kot soz laba, kot sa dimoun ki nou kone la, kot li ti pe reste laba, linn vinn completamente ignorante e stupido. Zordi mem mo pe dir li, zordi mem mo pe dir sa koumsa, depi li sorti kot Kevin. Mo pa kone, li gagn fol kon diab, parski li gagne. No, questo è sicuro, sa li pa konn koz italien, sa, italien, li pa konn koze sa. Lo so. Me kan li ti pe fer so bann video TikTok, kan li ti pe koz, mo ti pe, li pou ver li. Mo ti pe franse, mo dir koumsa, avan to pibliye, fer mwa lir avan to pe ekrir bann italien potis. È sicuro ki, mo dir, ena kiksoz diabolik, mo dir, ki traverse dan sa lakaz la, parski lakaz la, veramente, bann la traverse avek diabolik mem laba. È sicuro. Parski kan nou ti pe dir nou bann zanfan, mo ti pe dir bann la, bann zanfan intelizan, dan lekol, bann la ti pe dir nou bann zanfan intelizan. Quindi è normale. To konpran? È normal, sa, li so sa, hein? Parski sa bourik la mem ti fini dir mwa li enn fwa. Li dir li per sa bann zafer la, li, e li si li fer bann zafer, mo dir, pou protez limem. Kifer li pa pibliye so fam, so zanfan, li, parski li dir so, atansion, bann la pou pran foto, me kanmem, li konn tou sa bann zafer la. Quindi, è sicuro che c'è qualcosa del genere ki pe traverse dan nou lavi azordi. Sa, mo kapav garanti twa. Konpran? Me selman li pou gagn, li pou fer enn fine. Mo fer mo lapriyer, mo osi, mo fer dan mo fason, azordi, mo gete, mo dir laverite, mo telefonn bann zanfan la. Parski fer, mo pe get Facebook, mo pe get nou bann vie foto, nou bann laniverser, mo pe imazine kan bann zanfan ti pran nesans. Mo gagn sagrin, mo telefonn bann la, me non, ce l'ho fatto, mo bizin, kouma dir, pa bizin, me mo plore. Me pero, ti senti, no, senti le mancanze. Al momento, allo stesso tempo, ti senti anche gli errori ki mo fer, lo so. Quindi, questo periodo per aiutare me molto per capire, io, in quanto uomo, dove ho sbagliato. Però anche tu dovevi, mo kone to fer tou to zefor pou to fer mwa capire, pou fer aiutare mwa, pou lot, lot, tousala. Konpran? Me però quando si giura che fino alla morte, la malattia, fin il bene, il male, finché la morte non vi separi, non è soltanto fisico, ma anche mentale. Anche la mentalità fa parte. Io lo ammetto ki mo fer erer. Konpran? Azordi mo pe peye azordi akoz bann erer ki mo fer la. Però sto soffrendo. Però sa soferensa la, mo pena enn odio anver twa. Ricordati sa zafer la, enn odio anver twa mo pena. Ma to bann kamarad, bann frekantasion, to ser, sa kouzin, Kevin, lot, lot, Anan, lot, lot. Non mi fido, sa bann la pe fer, to kone ki koz mi pena twa, Anita? Lo sa, se kanmem, mi pena twa zour ki mo dir twa kan nou vinn Catania, regagn kontak avek sa kouzin. Mi pena twa. Plito ti bizin res distaka twa mem avek bann la. Ti pou pli trankil, ziska 1000 milion la dan se kor. To frekant dimoun negatif, negatif manifeste dan to lavi. Negatif la pa bann la sa, negatif la to pran, to vini. Malpropte, diabolik, nanye pa rantre isi. Parski to pa res sinser avek seki to pran, to zordi, mwa mo pena plas dan to lavi. Mo bann zanfan pena plas, me selman enn bot tifi pena plas akaz twa. Ter zordi to fer enn serman avek sa mama la. Zordi to pran li, to refoul li. To fer enn erer 2 an de sela akoz enn prostitye ki to amenn dan to lakaz pou to gagn bon. Ter li finn devir nou lakaz, nou lavi konzigal, anba lao li garde. To pa ezite pou retir sa mama la pou sosiete. Se sa mo pe dir, si mwa mo met enn serman avek twa, vedir mo pa sinser avek mo mama mem. Vedir mama mem, mama mem, li vre. Li vre kouma twa, to krwar dan to Allah, pa dan to Zezi, Bondie kone lor kisannla to krwar, me mwa mo krwar, mo ena mo krwayans dan sa mama la. Sa enn mari, zordi to kone mo pe pran li, mo dan travay, mo pankor ariv pou stabiliz mo lakaz, depi ler mo pa pe kapav sistenn li. Zordi li avek mwa. Dan sa lasam ki mo pe koze aster la, li avek mwa dan sak ferme, to fout li koumsa. Me kouma to expect ki to pou dan bien? Kouma to expect ki to pou gagn travay, to pou dan bien, to lavi pou fiori rosi? Non. Sa mo pe dir sorry, mo pe dir kouma enn kamarad mem, me seki to fer li boukou grav. Non, ascoltami, ascoltami. Reflesi per un po. Pa dir non, me mo, non, mo fer sa, sa isi laba, mo pe repanti. Pena repanti la, non, non. Erer enn sel kout to fer. Infatti. Pa 10 fwa to komete, 17 banane to pe res anba dan tou seki to priye, to foude. Li pa kestion to zet mama mem, me ti ena so lepok to ti zet Zezi osi. Inn ariv enn moman to zour Allah osi. Dan tou seki to finn gard krwayans, basta ki to finn demolir e to finn boutare zot ados, to finn saltare addosso. Me tousala, kan to krase an ron, kouma gran dimoun dir, li tom lor to mem sa. To rapel mo ti pe dir enn zour to ti vinn pou fer puttana dan bann diater, dan bann diteyor, ki to pa fer nanye. Samem sa mama la, mo leker ti fer mal kan to ti dir mo garson, li enn ottimo bastardo. Li nwar, li vilin, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Mwa, mo ti dir bastardo? Non, ey. Mo pa ti dir sa, mwa, hein. To ti zoli, to ti vinn zoli. Li pe montre so liki kouma vaz a fler. Tou sa pe rod pou li zordi, parski li, li pe, Kouma? Li pe lek so pou li. Atann, atann, kouma pe montre? Vaz a fler? To pe konpran? Li, li pe dir mwa, mo vinn pou mwa. Anita, basta, basta, ekoute, ekoute. Me mo sekre, seki dan so leker ki ena. Ba, ben, basta. Seki li pe retrouve atraver sa foto la, mwa, toultan, to mo finn dir avek parol. Me seki mo dir avek parol, li ofansif pou twa, me seki li, li pe fer avek aksion, li enn loner pou twa. Ekoute, basta. Ekoute, mo pa le diskite, mo pa le zot, va bene, basta. Li pe anvi masturbare. Li montre so liki. So liki nwar la, li pe montre, li pe avoy so galan. Al konpran kot malediksion pe porte lor twa, frer. Apre to fer enn rezonnman tout lang lanwit, to dir mwa, sipa mo ena rezon, wi ou non. Ho capito, me selman. Kot to lavi inn amenn twa zordi? Mo kone, seki Anita, mwa, mo pou repanti, mwa, mo pe la, si to pa'nn vinn pou mwa, mama, to finn fer serman, to finn travers lafrontier, to finn pran sa sporcacciona la, to finn vinn dan mo lavi, mo ti dir twa. Akoz sa, mo ti dan gans la, mo ti fini kone mwa, parski mo dimoun dan lapriyer, mo fini gagn mo sixth sense, sixth sense fini fer mwa kone sa. To'nn kasiet pese ek to tifi. Mo'nn al Port Louis, mo pe vini demin, mo ena pou pran vol, to pe dir, to mo tifi ena pou koz ek twa, koz enn tiotan, koz enn tiotan. Ekoute, ekout mwa non. To toler li ladan, to fer boufon tout lang vwayaz avek mwa, to pe sezi vanzans avek to tifi, me zordi get kot mwa, mo ete get twa kot to ete. Sa mo ena pou dir sa pou to. Reflesi lor to bann koze, lor to bann batuta, lor to bann erer, lor to ignorans. To pa fer ignorans, mwa, mo Va bene, ekoute non, enn lot zafer inportan, enn lot zafer inportan. Bann zanfan la, ey, zot inn manze? Non, pankor la. Pankor manze? Get sa, ena sosis laba, tir li touzour, nou pou griye li enn kout la. Tir li. Ekoute, ale, al travay trankil, relax twa inpe, pa tro so sa bann zafer nervozism, nou pou fer, nou rod enn solision pou sa la, pa kas latet twa. Va bene. Solision? Ki solision? Pou zistifie sitiasion zanfan. Deklarasion. Tro tar, to pe dir mwa sa bann zafer. Non, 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 ascoltami, ascoltami. Kanmem to pa ti pou al donn deklarasion, kanmem mo pa ti pou kot avoka. Koumsa mo ti pou dir twa, Anita, non. Stiamo separati. Parski la separazione aiuta a far capire l'altra parte come bisogna gestire. Sa to pe deklar ankor lapolis, to vinn dir seki to dir. Ki zafer? To vinn dir seki to dir, ki to admet to bann erer, to admet ki to akiz mwa, to admet ki to finn fouye tro boukou, to finn oz, ki to vinn stasion Manson, to dir tousala, Va bene. Va bene. Kan nou fer li? To pe konpran ninport kan. Dir mwa twa. Si to dir ki wi. Alora. Mo ena pou telefonn twa. Wi. Mo gete ki to version pou ete. Wi. Parski to finn dir dimoun ki mo pa enn bon donna di casa. Non, alora, mo pou dir twa laverite. Ascoltami, ascoltami, Anita. Ascoltami. Sey konpran mwa bien, sey konpran mwa bien. Pero, non, mo pa ena mele lor la, parski alafin, mo'nn resi rezoud sa problem la ek bann la, e bann la zot inn konpran mwa. Mo kone to'nn denonsie mwa. Konpran? To ti al stasion yer. Ey, silans inpe! Yer mo pa'nn al stasion, mwa. Yer mo pa'nn al stasion, mwa. To pa'nn al stasion yer? Non. Due settimane fa mo fini denons twa, mwa. Alora, to'nn denons mwa, to'nn dir mwa koumsa ki to'nn ale depi dan lakaz akoz ki mo'nn bat twa? Non, zame to pa'nn bat mwa, mo pa'nn dir to'nn bat mwa. Be Anita, si to le, mo montre twa papie la, aster la. Mo montre twa papie la, aster la. Ki ena ekri dan sa soz la, dan sa denonsia la. Dan denonsia la, inn mete. Atann, mo montre twa. Atann, hein. Atann, mo lir li, mo montre twa ki inn ekri. Non, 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 non. E kan to ti al fer denons? Mo deklarasion akote. Wi, atann. Kan to ti al fer denons, Anita, eski to ti donn to nom Apalasomi ou Raghunath? Twa, montre mwa sa papie la, avoy mwa li, lerla mo pou dir twa, avoy mwa papie la, twa. Atann, alora, get mo dir twa ki ena ekri isi la. Mo pou dir twa, apre mo pou bizin fer screenshot la. Get ki li dir mwa. Nell'anno 2021, il giorno 8 del mese di aprile, alle ore 14, questo ufficio divisione polizia anticrimine inizia sottoscritto ufficiale PS Salvatore Tosto, funzionario addetto all'ufficio di intestazione, è presente Mike Anana Palasomi, sa mwa mo ti prezante, ok? Kan mo ti, mo dir yer mo ti ale, savedir le 8. E tenere comportamento inconforme in distinguo della precisione lesioni, violenza e genere nei confronti di Raghunath Anita. To vini, to dir mwa lor mo figir. To asente sa boug la. Kot li pou ete, mo pou bles li. Kot li pou ete, mo pou bles li. Li kapav denonse, li kapav rikord. Mo pou bles sa boug la. So tifi pa pou sape ar mwa. Mingia. To le gete ki mo pou fer la, to le gete? Ki kosa? Aspeta tou. Zis to le gete ki mo pou fer la. Ok? Ok. Mo donn twa to letan, to bizin sanz to version. Parski sa pa twa sa, manti sa. To kone komie nou happy dan nou lakaz. Nou felice dan nou lakaz, siamo felici. Siamo una famiglia uniti. Sa boug la, li pe boulvers twa, gogot. E twa, to pe esey boulverse? Eski li finn trasinn avek twa, li finn menas twa? Non, li pa'nn menas mwa. Kouma to kapav dir ki to finn al ar li? Vedir to finn vinn ipokrit ar mwa? Ipokrit ek to bann frer? Testa di mingia, mo pou vini zordi tanto mwa. Prepar twa ek to gard, ek to karabinieri, ek to bann mafia. Me Anita pou vini li. Mo pou vini. Si twa to mo vre zanfan, to sorti dan mo liki pitom. Si. To kras lor mwa, to dir mwa non ti voglio più. To desann anba, mo garson, get mwa, mo pe dir twa, mama pe dir twa sa. Si, be mama, mo pa anvi vini. Mo pa vire, mo pa pou get twa, mo pou vini divan laport mwa taler. Ok, enn. Segon, to bizin desann tousel, to bizin dir mwa, mama, sei una puttana, sei una sporcacciona, non ti voglio vedere più. Promet, mo promet twa lor Adzel. Quanto amo la mia Zele. Mo pa pou get twa may. Li ti pey to biye, li fer twa ale si fale. Mo pa pou vinn get twa zame, pitou. Zame! Mo kone, be mama, akoz Zio Kevin, tousala pe arive. Zio Kevin? Exactement. Be papa inn telefone lekol. Telefone lekol? Wi. Mwa ki pe al lekol demin matin. Mwa ki pe al lekol, parski to koz manti. Sak enn zour mo kas lagorz ar twa, pitou. C'è scuola, pitou, c'è scuola, c'è scuola, pitou. Tu mi dici sempre di no, mamma non c'è. Cazzo! Io sto ammazzando giorni, notte. Mo donn sa boug la tou so liberte, mwa. Tou vilin seki li pe fer sa. To vini, to dir mwa lor mo figir. To asente sa boug la. Kot li pou ete, mo pou bles li. Kot li pou ete, mo pou bles li. Li kapav denonse, li kapav rikord. Mo pou bles sa boug la. So tifi pa pou sape ar mwa. Mingia. To le gete ki mo pou fer la, to le gete? Ki kosa? Aspeta tou. Zis to le gete ki mo pou fer la. Ok? Ok. Mo donn twa to letan, to bizin sanz to version. Parski sa pa twa sa, manti sa. To kone komie nou happy dan nou lakaz. Nou felice dan nou lakaz, siamo felici. Siamo una famiglia uniti. Sa boug la, li pe boulvers twa, gogot. E twa, to pe esey boulverse? Eski li finn trasinn avek twa, li finn menas twa? Non, li pa'nn menas mwa. Kouma to kapav dir ki to finn al ar li? Vedir to finn vinn ipokrit ar mwa? Ipokrit ek to bann frer? Testa di mingia, mo pou vini zordi tanto mwa. Prepar twa ek to gard, ek to karabinieri, ek to bann mafia. Me Anita pou vini li. Mo pou vini. Si twa to mo vre zanfan, to sorti dan mo liki pitom. Si. To kras lor mwa, to dir mwa non ti voglio più. To desann anba, mo garson, get mwa, mo pe dir twa, mama pe dir twa sa. Si, be mama, mo pa anvi vini. Mo pa vire, mo pa pou get twa, mo pou vini divan laport mwa taler. Ok, enn. Segon, to bizin desann tousel, to bizin dir mwa, mama, sei una puttana, sei una sporcacciona, non ti voglio vedere più. Promet, mo promet twa lor Adzel. Quanto amo la mia Zele. Mo pa pou get twa may. Li ti pey to biye, li fer twa ale si fale. Mo pa pou vinn get twa zame, Pitoum. Zame! Mo kone, be mama, akoz Zio Kevin, tousala pe arive. Zio Kevin? E sa ki non? Be papa inn telefone lekol. Telefone lekol? Wi. Mwa ki pe al lekol demin matin. Mwa ki pe al lekol, parski to koz manti. Sa enn zour mo kas lagorz ar twa, Pitoum. Ti espwar la, Pitoum, ti espwar la, ti espwar la, Pitoum. Tu mi dici sempre di no, ma non c'è. Cazzo! Io sto ammazzando giorno e notte. Mo donn sa boug la tou so liberte, mwa. Tou vilin seki li pe fer sa pou li, non mi interessa più. Li kreve demin, li mor. Non mi interessa. Enn gout larm mo pa pou koule, mwa. Me twa, to vini antan ki mo garson, parski to sorti dan mo liki, twa. To dir mwa, non ti voglio più vedere, sei una puttana. Giuro, Pitoum, giuro, mo pa pou get twa zame. Giuro, mo pa pou get twa zame. Zame mo pa pou interferire. Koumsa to pou pase divan mo lizie, mo pa pou get twa, mwa. Mwa, mo sak ete fam la. Ma tenia palle per dirmi quello che ti sto dicendo di dire. Dir mwa sa, ti sputo addosso. Non ti voglio vedere più. Sei una puttana. Dimmi. Dimmi. Mo pe fini, mwa. Mo gete kisannla pou anpes mwa pou vini. Fai quello che vuoi. Me dir li akoz twa, li pe met sa tifi la so lavi dan perikolo. Li konn mo karakter, li kone. Li konn mo karakter. Li kone, li pe provok mwa. Sa li pou mor sa. Mo fer fout mwa. Li pe dir ki se so asistans sosial, mwa ki pou fer zot ramase. Mo pou fer sa ramase, Pitoum. Mo pou fer sa ramase. Si to pa vinn pou mwa, mo pa pou les twa osi vinn pou li. E ni so tifi. Kapte, rikord! So tifi pou blese avek mwa, move kalite. Move kalite! Swa to anvi desann anba zordi tanto, to dir mwa sa, seki mo anvi tande. Ok? To dir mwa, sei una puttana, voglio che tu mi insulti davanti il pubblico. Ok? Davanti il pubblico tu mi devi insultare. Anzi, tu mi devi dare uno schiaffo. Tu devi sputare addosso su di me, alla mia faccia. Ce l'hai le palle, non? Tu as la palle, tu as la graine, to fer li. Parski mo pa met piti pilon dan later, mwa, mo met zom. Cazzo, mo met zom. Hai capito? Aspettami tu questa sera. To pa pou dormi avan mo nwar. Sa vie pilon seki pe fer tou sa sinema la. Pa zordi, pa demin, mo pou gagn twa dan lari, mwa. Enn zour to lavi amer, mwa, mo pou atann twa divan laport, cazzo! Mo pou atann twa divan laport, mo gete komie zour to pa pou desann anba. Si pena okenn lege pou mwa, mo pise, mo aksepte fer prizon, mo fer zot ramase zordi mem. Zordi mem, mo pou fer zot ramase. Adiritura, mwa, mo zanfan so kous. Twa, to pou fer servi anba so liki pouri, move pitin la, hein? Seki li, hein? Bon, apre komie dimansion rant ladan, Bondie kone. Samem dir, samem seki to pou fer, segon to karma, samem reflekte dan to lekor deor. Sa tifi la pou so la, so transpirasion sorti pi koumsa, telman pa ena komie galon linn ale, dan bor larivier li pe sous kok, soya li pa manze, mangoz li pa manze, bred li pa manze, move pitin. Eta move pilon, kan to met gro kok dan to lagel, move pitin, to pa gagn vomi. Lasarinn. Epi sort, wi, mo ti gard Kevin, mo gard li depi ler. Ki to kapav fer? Ale? Ale? Fer seki to kapav fer, enn pwal to pa pou kapav rase, move pilon. To tifi move pitin, so mama si li ne dan mans, vedir li soy, be to pa pe gagn onte, to pe aste sigaret ek so kas, move pilon. Hein? Apre ki to pe dir, mwa, Anita, mo bizin aste pat pou to tifi so like, ta move pilon. Twa, to bizin demann sa move pitin la, sa vie lasarinn kot twa la. To pe konpran? La, enn move pitin, enn move lasarinn koumsa, si li, li ena laont dan so liki, li ena laont dan so liki, move pilon la, li met motelis mem, li vini dan Vietnam e li pe demande, li pe diboute devan mwa, koumadir gran fam, gran pitin. Hein? Dir li ramas so liki, mo nwar. Si mo gagn sa dan Vietnam, mo desir so liki, mo desann so kilot, mo met lor so latet. E sa serman Adzel mo pe fer, mo pe dir twa. Gway, gway, mo pe dir twa, gway. E li komie bon li ti pe gagne kan li ti pe fer, li ti pe sous kok. Tou dimans an kok ni rant dan so lagel, akoz sa so lagel santi pi, move pitin la. Kan li asiz kot twa, sa koumadir enn gran fam pitin la asize. Santi pi, pi, pi. Sa tifi la, so liki ziska mwa mo ansegn li lave, zordi to pe kritik mwa akoz enn pad. Ma komie ti permet ti? Mwa, mo saler to bizin fie pou to aste to sigaret, sa, to package pou to tifi, so iPad, so, sa, kouma dir sa, so pad. Hein? Tou liki mama lor mo latet, ta move pilan lawont to pena, be ki pou sa kalite zour la, to ti amenn sa tifi la Itali isi? Hein? Pou asiz lor mo latet, move pilan. Avek mwa, to ti kone, to pa ti kone, ta gogot. E move pilan. Mo pena pou rekonsilie nanye avek twa. Mo dir twa, ma to koz bien apropo to zanfan, mo pou koz bien. Apre mwa, kouma ti permet pou montre mwa to tifi pitin? E ou la gogot, mo dir ou amenn Azel, mo dir ou amenn pitin divan mwa, pilan. Kan to amenn li lot kout, to dir li tenir so prezans nwar. To pe konpran? Pa fer mwa revolte devan dimoun, pa fer mwa sal mo lame, ni mo labous. To kit Azel trankil dan mo lame, oke? Mo fini dir twa, mwa. Anrezistre ta move pilan, move grenn, grenn sal, move pilan. To enn zom, twa enn zom pitin, twa ta. Anrezistre tou. Gete ki to pou fer. Al get to avoka, mo tann dir to pa pe vinn kas mo liki, pe avoy larzan, mo pe atann. Mo pe atann misie Chan vinn kas mo liki dan so vie zour la. Kitfwa mwa mo kas seki pou li. Apre pou to mama la, tousala zot dwa mwa sa dan lepase, me mo sorti pou zot mwa. E mo pou revinn ar zot, mo pou garde. Oke? Twa, enn gogot kouma ta, to per mwa kouyon. E, ena beze la, to per mwa ta, e. Te, to pe sipliy mwa, ti prego, calmati. E ta move pilan, basta ki to ti paret devan mwa, mo ti pou desir twa e mo ti pou ferme demin. Yer mo ti sorti pou mo ferme. Malerezman, mo pa'nn gagn twa. Me komie zour to pou kasiet dan to nik? Komie zour mo pa pou gagn twa? Mo pou gagn to tifi, mo pou gagne mwa. Atann twa, atann move pilan. Alo, mama, vini, sa. Ki koz zafer? Zis pou mo kapav koz avek li. Ki di se pou so pat la, ale? Papa, mo koz ar twa. Eski li kapav? Hein? Pronto? Pronto? Oh, lo portate di là un attimo a zia che non sento niente. Ah, Zulu, levati un attimo. Cosa? Ouais, Anita. Non, ekoute, non. Mwa, bann la, zot ti telefonn mwa yer, non? Yer swar. Be, yer swar, ti ena enn telefonn. Hein? Yer swar, ti ena enn telefonn. Depi ki stasion to finn gagn call? Alor, depi stasion soz, hein, to via Manzoni la, la, kote drwat, pena enn bann pavion, pavion la, la. Wi. Wi, bann la telefonn mwa, zot dir mwa vini. E mo dir bann la, be, dan telefonn mwa, mo dir bann la, hein? Be, eski mo kapav kone kisannla inn fer sa? Dir, non, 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 ou bizin vinn laba, ou vini, mo la nou pou donn ou enn zafer. Mo dir, korek, mo vini. Dan pou 20 minit ki mo marse, mo desann, mo ale, dan aswar, be, hein? Ki ler to ti ale, hein? Mwa? Mo ti ale, vedir, mo dekout, zot ti apel mwa, dekout. Mo poz sa ki fer dekout. Vedir, zot telefonn mwa 3 er edmi. 3 er edmi, zot telefonn mwa, lerla, dan mo mars, mars, finn ariv 3 er mwin 15, 4 er mwin 15, kan mo al laba. Konpran? La, zot pe dir mwa koumsa, get sa, madam inn vini taler la isi, inn vini, kouma ou'nn vini aster la, la, inn vini donn enn deklarasion kont ou, enn denons kont ou, ki ou servi violans dan so lekor e nou trouve bann dimal ki li ena. E mo servi violans divan bann zanfan, mo bat twa divan bann zanfan. Wi. Ena dimal tou dan mo lekor. Wi, atann, atann non, atann non, atann non, mo pou explik enn zafer. Non, non, mo pa atann, mo atann non, mo pou to koze la, me zis avoy mwa sa kwarel la, la. Wi, atann, ankor zafer inn ekrir ladan la. Ankor zafer inn ekrir. La, to ti pe dir, to ti pe fer mwa tande. Sa, kan mwa, mo ti prezante. Wi, atann non. Mo pou explik twa ankor zafer. Ena mank dan mo lekor. Ah, wi, atann, hein. Atann, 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 non, mo explik twa la. Get mwa ki mo dir bann la, la, bann la gagn difikilte. Bann la, zot anbarase inpe. Lerla mo dir koumsa, mo madam mem ti vini, li dir mwa, wi. Mo dir, be, mo madam, kifer li pa'nn sign so nom, Molière, vedir, Don la. Be dir pa lasonm, kifer li met Ragoonath? Li dir, koumsa mem deklare dan so dokiman, montre sa mem. Mo dir pa bizin. Mo dir apre ki zafer li mete? Li dir ki, pa bizin ki mo'nn avoy mesaz, mo'nn insilte twa, mo'nn minacciare twa di morte. E ki, kouma dir ki mo pe deranz twa, mo pe avoy fim pornografik lor bann zanfan so telefonn, pou montre, kouma dir ki twa to, pou montre, kouma dir pou a to danno, kouma dir, konpran? Ki mo servi soprattutto la violenza psicologica e violenza fisica nei tuoi confronti divan bann zanfan isi. Lerla mo dir bann la koumsa. Bann la dir koumsa, ou kone seki ou'nn fer la la, ou ena sans al ferme aster la la. Mo dir li, get sa. Si vremem mo'nn fer sa bann aksion la koumsa, me kifer so, bann la pran zafer koumsa, dan nou pei, pa servi sa bann kalite sistem. Dan to pei, mo pa kone kouma fonksione, me dan nou pei isi, pa servi tousala. Mo dir pa bizin. Me selman dan mo pei, kan enn dimoun vinn donn enn deklarasion, si li pe akoz, me li pe vinn denons kikenn ki'nn fer, ki'nn gagn sibir enn violans, ki bann la fer, amenn li lopital, fer enn kontrol fizik, A ziska Z, gete kot sa violans la ete. Lerla denons la al devan. Mo dir, eskiz. Koz enn gran manti, parski premie zafer dan mo deklarasion, mwa zame mo pa'nn ekrir ki mo'nn sibir. Allora, facciamo una cosa, se vuoi credermi, demin mo fer enn kopi. Mo fer enn kopi, mo pou avoy atraver Pitoum, to gete. Be to kone, be akoz to kone ki mo pe rod avoy twa? To kone, bann zanfan la lir aster la divan mwa. Pitoum inn lir. Ascolta. E to kone kan ki dat to ti ale? To ti ale le 3. Le 3 to ti ale. Le 3, katriem mwa. Le 3, katriem mwa, mo la fer denons osi, sa. Be to kone ki mo dir bann la? Mo dir, to kone ki mo dir bann lapolis la? Mo dir zot enn zafer dan sa, to kone ki stasion bann la ete? Sa lepok ki mo mama ek mo papa ti gagn problem la. Laba mo bann inn ale. Mo dir, kot mwa, kan mo mama ti, ti de mo pa la, pa ti gagn problem avek sa boug la. Dan tipti nou ti pe al dan stasion laba pou sa mem zafer. Aster mo dir bann la, mo dir bann la koumsa, be mo madam, mo konn li, mo konn mo madam bien. Sa plas la isi, li pa pou kone li. Be kisannla li vinn avek kikenn, li dir sa nou pa kone. Mo dir, be kouma li vinn direkteman isi? Mwa, to kone mo dout ki ti ete, ki to ser inn akonpagn twa. Akoz ki ti gagn problem lapolis avek so mari. Laba, non, mwa, mo ti panse. Parski to pa konn sa plas la, twa. Ki plas mo pa kone? Sa enn Via Manzoni la, la. Non, mo pa kone. To konpran? Be bann la, aster, zot pe dir mwa, zot dir mwa, zot anpes mwa, zot dir mwa koumsa, ou pa bizin gagn kontak telefonn avek ou madam. Mo dir, non, infatti, mo pa pe gagn kontak parski li'nn blok mwa. Mo dir, li vero ki mo'nn deranz li dan so travay, sa mo'nn admet, mo'nn dir zot vran. Li vero ki mo'nn avoy bann mesaz, ki mo'nn menas li, ki mo'nn koze. Me selman menas morte, se pa mwa mo'nn bat li, tousala, mo dir, la mo pa kapav defann mwa parski mo bizin enn avoka. Me seki li'nn ekrir, nou pou, nou get sa kouma al divan. Me selman mo dir li koumsa, bann la dir mwa, selman get sa enn zafer, mo pou dir ou. Tou pou al korek si, kouma dir, ou pa servi violans lor ou fam, ou pa bles li, sirtou divan zanfan, sirtou divan lot, pa avoy li mesaz, pa telefonn li. Si ou anvi, be, si ou bizin kontak avek ou bann zanfan atraver li, li dir, ou kapav telefonn li atraver enn deziem personn. Vedir, si bann zanfan la telefonn, ou kapav telefonn twa, me atraver bann zanfan la. Lerla, twa, si to deside pa reponn, wi ouswa non. To konpran? Bann la inn amonire mwa koumsa, zot dir mwa, si prosenn fwa nou trouve ki ou madam inn sibir violans, nou pou oblize met ou dan prizon. Konpran? Lerla li'nn donn mwa enn papie, enn papie li'nn donn mwa, li dir mwa koumsa, ou ena 30 zour letan pou al asistans sosial, al donn, al depoz sa deklarasion la laba. Asistans sosial, li kone kouma li pou intervenir aster. Mo dir li, get sa, mo pa ale fer sa. Koumsa, mo pe dir twa fran. Bann la inn anrezistre tou seki mo'nn koze laba, inn film tou. Mo dir, get sa, mo pa ale ariv dan sa pwin la, parski mo pena enn travay fix, zis mo madam ki travay, li pe travay gramatin tanto. Konpran? Mo dir, tou bann problem ki nou'nn gagne la, akoz mo pa'nn al travay, e plis akoz mo dir ki mo bann zanfan ti pe res lakaz, be koumadir, enn diskision ant nou inn leve koumsa, mo madam li'nn ale. Mwa, mo konn sa, mwa. Konpran? Mo dir li, mo pa'nn, mil mo pou dir zot, se pa non, mo pa'nn bat li, mo pa'nn servi violans. Koumadir, mo kone zot pa pou krwar, parski ormai deklarasion inn fini fer. Denuncia la inn fini fer. La, li dir mwa koumsa, be pou defend ou aster, ou bizin al get ou avoka, ou bizin al asistans sosial, al donn deklarasion kot asistans sosial laba, ki problem inn arive. Mo dir, be la, si mo pou al asistans sosial la, be asistans sosial pou fer manier pou togliere i miei figli, li dir, infatti, sa denuncia seki inn arive la, la violenza psicologica. Bann la pou pran psikologo, pou interogare sak bann zanfan, pou get kondision lakaz, konpran? E koze, ki mo pa bizin vinn pre kot to lakaz, li dir mwa, li dir mo pa bizin vinn met lipie divan to laport. Mo dir, be si mo ena pou akonpagn zanfan, li dir, non, infatti, telefone, ou madam li desann, li vini, li vinn pran. Mo dir, be si per caso inn capitare, hein, mo pe mars dan lafire, mo madam inn, mo tap avek li, mo dir li facia koumsa. Li pou kapav, mo dir, li pou enn reato, li dir mwa, non, la per casualità. Mo dir, be infatti, zot pe dir mwa res 100 met distans avek li. Be mo pa pou kone kot li ete, si per caso mo dir li dan magazin, dan lafiera, swa dan lot. Konpran? Bon, zot dir, ti ena bann de kondision, li dir, non, aster seki zot bizin fer, al kot asistans sosial, asistans sosial pou fer, atann ki bann lapolis inn dir mwa, Pronto? Wi, li dir mwa koumsa, ou kone, apartir sa denons la, la, li pa pli ou moglie, li pe vinn kouma dir ou ex-moglie, parski se asistans sosial. Hey, silenzio un attimo, Zel! Li dir, asistans sosial, aster pou deside kisannla, komie zour pou kapav get zanfan, komie zour pa pou kapav drwa gete, komie zour kapav soz. Li dir, la, pou fer atto di, avtomatikman, pou fer sa atto di separasion. Parski la, apartir sa denons la, li pe vinn ou ex-moglie la. Me, almeno ke asistans sosial pa met lame ladan. Mo dir, be get sa, be, mo pa pou al asistans sosial. Li dir, non, ou bizin ale. Bann la pe kontign dir mwa al asistans sosial. Io voglio evitare, parski mo kone ki konsekans ena pou sa bann zanfan la. To pe konpran? Mo pa pe dir twa, se pa, non, guarda, se pa, non, perché hai detto questo, perché to'nn ekrir sa, ki fer to, non. Mwa, mo'nn res trankil, mo dir, bann la, va bene. Seki inn dir, se così, va bene. Non voglio dire, mwa, mo pa'nn donn okenn, bann la pe dir, ou pena okenn deklarasion pou donn, mo dir non. Grav, va bene così. Enn deklarasion mo pa'nn done. Nek pou paspor, parski mo bizin amenn documento di riconoscimento. Bann la dir mwa selman, pans bien tou bann zafer ki ou pe fer, evite al diskite avek ou madam sa. Mo dir non, mo pa pou fer li, mwa. Mo pa pou avoy ni mesaz, parski apar ki li'nn blok mwa, li dir non, non, posibilite pou fer li. Konpran? Me mo pou evite al kot so lakaz, mo dir al zwenn li, al kot so lakaz, me sa si apropo zanfan. Ki kouma dir nou ti gagn randevou. Mo dir gramatin nou gagn randevou, mo'nn zwenn li pou al kit zanfan, pou met sanz so linz, tousala. Li dir, wi, se sa bann akor ki zot bizin mete ant zot. Mo dir, be, akordo, si, me alora, kouma zot dir mwa res 100 metri distante? Carmen, li pou vinn pran zanfan la dan mo lebra, li pou mezzo metro davanti a me. Non è 100 metri. Mo dir, però vedo che ci sono delle cose da sa denuncia la, mo pe trouve ki c'è qualcosa ki, kouma dir, ki non combacia. Konpran? Deza get sa, ou bizin koz avek ou madam, ou met enn akor avek li, sakenn get zot avoka, zot gete kouma zot pou gestir sa sitiasion la. Me selman bizin al kontakte asistans sosial. Bann la fini avoy let avek asistans sosial, sa fer sa denuncia la, zot avoy sa asistans sosial. Aster, tou fini la, mo retourn lakaz. Donk, pou enn er tan, bann la telefonn mwa. Dir mwa, misie, get sa. Ah, sa, hein! Dir mwa, misie, ou kone ki bizin fer, ou bizin retourne. Mo retourne. Kan mo retourne aster, ah, mo mars tou sa bout la, mo'nn ale dan Vietnam, marse, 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 mo'nn ale. Bann la dir mwa koumsa, non, be, zis enn problem inn arive. Mo dir, ki'nn arive? Mo dir, bizin azout enn lot akizasion. Li dir mwa, non, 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 ena enn erer dan nom. Mo dir, ki erer? Li dir, dan ou nom, nou'nn met Apalala. Vedir, dekout, pa Apalasomi, zot mete Apalala. Konpran? Kouma zot al dekouver ki zot finn fer erer dan ekrir mo nom atraver mo paspor? Zot trouve, mo dir ki mo nom paspor li divers avek sa deklarasion, be, seki inn ekrir. To konpran? Zis sa, zot fer zis sa modifika la, apre zot donn mwa lot form, be la mo revinn lakaz. Li dir mwa, lindi mo bizin fer mwayin al lasistans sosial. Konpran? Lo vedi che guaio, kouma dir, to kone problem la, li pa kestion bann to'nn kit lakaz, to'nn ale. Bann la dir mwa koumsa, to gagn drwa. Kanmem mo isi, par exanp, ah, Zel, per favore, silenzio. Zot dir mwa koumsa, kanmem ou isi, kouma dir, ou ti ena kit motiv pou pa anvi res avek ou madam, non? Ou ti gagn drwa ale. Avan sa, lalwa ti pe dir ki abbandono del tetto, lot, tousala. Me aster non. Ma, komunque, ou madam, li ti gagn drwa, li lib, parski omwin lalwa la fek sanze. E, me selman ladan ki pe agravare motiv ki, kouma dir, ki li'nn ale, ki ou'nn servi violans, ou bat li divan bann zanfan. Li zis sa ki pe penaliz ou. To konpran? Pronto? Ale, mo pe koupe aster, mo pe ale, ciao, mo fatige, mo va bengne, mo va dormi aster mwa. Ma, dime una cosa, Anita, dime una cosa, sinceramente. Dapre twa, mwa, mo'nn deza, sa livel, sa bann zour la. Depi soz, pa ben al, soz, mo, alinisie, mo ti teste, mo ti pe ekout mo bann fami, ti ariv enn zafer, mo ti la. Mwa, mo'nn dir dan mo deklarasion, mo'nn finn dir koumsa, li dir mwa koumsa, actualmente, dobbiamo parlare del presente. Li dir mwa, si pa, tuo marito ti picchia, mo dir, no, non mi picchia, ma la provocazione sempre c'è. To konpran, arive ena bann aksion kot mwa, mo nervosire, soltanto nervosire, ma kouma dir, proprio to lame pa'nn appoggiare, ma nel passato tu mi hai picchiato tanto, però. Sa mo'nn dir, nel passato quando i bambini erano piccoli, punto. Avek mama la, sa, avek, dove stavo da mia madre. No, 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 quando ero incinta, to'nn bat mwa. Kouma ti bat twa, Anita? Zame to'nn bat mwa, quand tu eri ansint? Tu mi hai picchiato. Quando ero incinta di tuo primo figlio, Yeshua, tu mi hai dato botte, tu mi hai picchiato tante volte. davanti dei tuoi genitori, ansi to ti pe fer bowling avek mwa, to ti pe fer football avek mwa. Giocavi palla, hai capito? Eh? Si, me sa, tou lor sa, benissimo. Mo osi, mo rendre mwa kont ki sa lepok la, bann la ti pe mont mo latet. Me aster la, ma per il presente, dopo quello che sono passati 15 anni, ma entro questi 15 anni, a parte quell'episodio lì. E poi tu mi hai fatto avere botte con tua mamma, mi hai fatto massacrare dans la rue au milieu, per la strada, mi hai fatto massacrare. Beh, allora, Anita, allora lì è vero che dan to deklarasion ki to'nn dir ki mo'nn bat twa. Hai capito? Sì, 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 sì. Non, vedir to'nn dir ki mo'nn bat twa. Ma ho precisato attualmente no, ma nel passato tu mi hai picchiato e mi hai fatto avere botte. Be, bann la mete prezente, vedir to'nn ale depi dan lakaz. Alla morte tu mi hai fatto avere botte. Eh, be ki mo'nn menas twa, me, la mete mo'nn. Si, enn zafer planifie sa, fasil kone, antie palazzo kone. Mwa, mo kapav amenn lapolis dan plas la. Ascoltami. Testimoni tou. Pou bizin ena enn ki pou donn testimoni dan tel lane, ti ena enn botte ki ti deroule isi bann estranier. Ouais, lo so. Quindi, sta attento con me. Ascoltami, enn zafer mo pou dimann twa. Dan denons la, mete ki mo'nn menas twa a morte isi. Oui, sa oui. Sa oui, to'nn menas mwa, oui. To'nn menas mwa, to'nn aste lakod. To'nn menas mwa ek mo ser, to pou vinn kit nou dan travay. Si, bann la ki mo'nn menas zot a morte, hein? Non, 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 to'nn menas nou a la morte, sa pa enn menas, sa. Be, infatti, be alora, to kone, be to osi to kone, kouma to osi to pa'nn dir mwa sa mem parey. To pa'nn dir mwa ki to pou bat mwa lor sime, sipa lot, lot sa la. To pa ti dir mwa. Approfondire ki komie fwa to finn telefonn mwa. Komie fwa to finn disturbare mwa. Va bene, mo admet ki mo'nn exazere dan telefonn la. Sa mo'nn dir bann la, mo kone. Mo kone ki mo'nn koze, mo'nn exazere. Sa mo'nn fini dir bann la, mwa. Oui, me mo pena pou donn enn giustificazione. Be pero, la, sa diskorso, problem la. Problem la, seki vini la. Ascoltami, problem la, seki vini. Sa denons, me sa zafer ki, vedir, kifer to'nn ale dan lakaz, aster la, la, me seki fer to'nn ale dan lakaz, akoz ki mo'nn bat twa. Get to avoka pou fer difendre twa, kouma mwa mo pe difendre mwa, ok? Pero Anita, mo dir twa enn zafer. Lo so, lo so. To ti ena rezon parski enn modo pou kalmare mwa, pou impedire mwa, pou fer de le cose ki invece di pou cercare pou rod enn solision pou al pezorare le cose. Sa mo konn bien. Mo konn bien. To konpran? Bon, pou resi, nou, si twa, si mwa, sakenn pou resi defann so kamarad, ziska nou pou resi ariv enn konklizion, ne? To konpran? Pero ti mo pou dir twa, mo kapav dir twa enn zafer. Per arrivare a questo punto, koumsa, mo ti kapav krwar, mo dir ki to ti pou soz, mo dir, to'nn ale, va bien, to'nn pran bann zanfan, to'nn ale. Me pero a questo punto, mo dir, rovinare mo futuro, se dan plas travay, se dan ninport ki zafer, to kone ki signifi? La, bann la pe dir mwa, pou se zafer sezour, tou zafer pou sanze la. Kan nou pou al questura, bann la pou bizin, asistans sosial, otomatikman, devan bann la let. Ki prosedir la, bizin sanze, bizin fer enn lot sistem, parski nou pa pe viv ansam. To konpran? Sì, ho cercato perché ho cercato di parlare con te, ti ho cercato di... Lo so, mo kone. Mo kone, Anita. Mwa, selman mo dir twa enn zafer. Ti dico una cosa, Anita. Mo ringrasiar twa pou sa denons la. Sai perke? Ma non, mwa, to kone, io perdon, toultan mo ena mo sol perdon. Parski mo kone, mo ti pe, mo exazerare. Mo ti pe eliminn mo lavi, eliminn mwa, lot, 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 tousala, lo so. E sa ti kapav riversare anche sui bambini. Mo konn bien, mwa. Sa seki to'nn fer la, la, è soltanto... Ti sei menace alla morte, non per uccidere a me, ma per fare una finita su di te. Eh, lo so. Quel gran colpo. Lo so, lo so. Be, infatti, mwa, mo, to kone, si depi yer, to get, yer, lo so, lo so. Sa mo kone inn servi mwa, kouma dir, pou, kouma mo dir twa, pou impedire mwa, ad ezanp, fer, sipa, suicidarmi, sipa, tel, tel zafer. Bann la pou telefonn twa, mo espere ki to koz laverite. Parski pou mwa, mo fini akoz sa la pou telefone. To finn met mwa dan sa, sa la. Si bann la pou telefonn twa, pa kone ankor. Non, non, bann la, mo'nn fini al prezante laba, mo'nn fini koze tou. Nek mo ena pou al zis asistans sosial, la, se sa. To finn dir laverite, to rann pa to version. Parski non, sono cattiva. Twa, to'nn met mwa oblige dan sa kondision la pou mo fer enn paso. Mi hai messo su questa condizione per fare questo passo, non ho voluto fare male. Ba, dir mwa enn zafer, non. Pero sa zafer la, to'nn fer li pou mo bien, ouswa perke mi voi male? Non, non, mo pa fer li per bene, per male, mo soltanto mo fer pou mwa ki zafer pa vinn, e sirtou mo bann zanfan osi. Mwa ek mo bann zanfan, mo pa ti le penalize. Si twa, to ti pe anvi met enn fine a to vita, questo è tuo decisione che hai preso, no? Quindi mwa, mo pa ti le ki sa fardo la pou pezare su di me, Dan mo lanima, isi dan lanima mo bann zanfan, parski nou inosan vreman. Parski to pa kapav kouma dir, to pe egare to, to pe egare to, to tifi, to pe bour tou sa bann to la lor mwa. Mo pa rantre, mwa, mo kone, depi mo met lipie dan Catania, mo pena lape, mwa. Mo pena lape, mo pe galoup gos, drwat, mo pe fer mem tou mo mie pou salvagard mo fwaye, me mo pa'nn arive. Samem dir, zame to fors to destin avek enn dimoun. Kan pena mwa dan to destin, treter, maraz, aya ki pou fer? Nanye pa pou kapav fer. Destin li fini zwe so rol, to konpran? Aster mo ariv pou konpran, zame mo pa pou fors mo destin, mwa. Ki avek twa, ki avek bann lezot dimoun, zame, non. Seki ekrir dan destin, vreman enn zafer ki bizin krwar sa. Bizin krwar sa. To pa kapav ekrir to destin par twa, to destin deza fini ekrir li. To fini konpran, destin, Anita, il destino, li pa enn zafer ki'nn ekrir sa. Il destino, nou ki aranz li. Kouma twa mem to dir, enn fam li kapav aranz so lakaz, enn fam li kapav detrir so lakaz. Samem inn arive. Mwa, mo fer tou mo mie. Tu potere to ti ena pou costruire, pou distruggere. Mo vini, mo rod salvare twa, to pa'nn finn rod et sov ladan. Si to finn sbaliare, to finn tronp mwa. To finn tronp mwa kontinieman. To finn koz manti lor mwa ki mo bat twa, mo servi violans avek twa, mo grif twa, mo pa donn twa manze. Non, sa non, sa non. Ekoute, ekoute, ekoute non, ekoute non. Sa bann zafer la, se pa to bat mwa, to grif mwa, se pa to ret mwa san manze, sa zame mo'nn dir enn zafer koumsa. Tou to kapav dir mwa ki mo'nn al dormi avek li, mo'nn fer sa avek li, mo'nn amenn li dan lakaz, pa dir tel zafer, tel zafer, me selman sa veramente non. Mwa, mo ti pe gagn akizasion avek li, ki dir, ah, to ankor kontan li mem, non, non, nonostante li tret twa koumsa, lot, lot, to ankor kontan li mem. Mo dir, be, e normal, e. Aster la, isi parey la. Kan mo'nn al stasion yer, lot, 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 sa. Mo dir bann lapolis la, mo dir, ou kone ki arive? Bon, madam, seki li fer la, sa la, li pa'nn fer sa per cattiveria li. Li pa'nn fer sa parski li odiare mwa li. Parski sa, enn pou demann koreksion, parski mo ti pe al sbaliare, mo dir bann la, mo ti pe rod siside, lot, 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 sa la. E sa, ti pe al versare sui miei figli. Mo dir, akoz sa ki li'nn fer li. Parski sa ankor, li pa ti pou permet mwa, par exanp, li, get, li'nn kit enn ti zanfan la avek mwa, li'nn kit, parski li kone, enn fwa ki mo, li'nn trouv mwa kalme enn tigit, li kone ki li ena konfians, mo dir ki tipti la pe res avek mwa, se pa li avek bann zanfan la. Mo dir, nou'nn gagn kontak. Li'nn koze avek mwa. Mo dir, aster la pou rezoud sa problem la, zis zafer asistans sosial la, mo kone mo bizin al gete kouma mo pou kapav aranze pou rezoud sa problem la, la. To konpran? Mo pa ale mete, dir, non, mo madam inn koz manti, sa bout aksion, se pa aktialmente mo'nn bat twa. Parski si bann la pou al dimostrare, pou dimann bann zanfan, se pa pou interogare, se pa ki zafer, se pa vre. Mem sa, mama inn gagn bate divan zot, sa, bann la nek dir non, se pa ki ayo. La pou al pas mwa nek donn fos deklarasion. Mwa, seki mo pou dir, to nek mo pou dir, Anita? Mo pou dir wi. Mo'nn fer li. Mo pran sa kolpa la, me pou la, mo bizin salvare mo bann zanfan. Mo pa'nn dir to'nn bat mwa aktielman. Ladan inn ekrir, non, ladan seki inn ekrir, purtroppo ladan nou bizin ale aster. Ouswa to al laba, to bizin koreggere sa zafer la, ouswa nou al ladan mem. Mwa, mo pronto pou ambedue le cose. Me però, kot asistans sosial laba, purtroppo mo bizin dir wi, parski li'nn ale depi dan lakaz, akoz mo ti violento anver li. Mo pou oblize dir sa, Anita. San kwa twa, to pou al gagn problem ladan. Mo pa le fer twa pas pou kouma dir enn donna ki mentalmente non sta bene. Mwa, mo dir bann la, mo madam travay gramatin tanto. Li gagn so, quindi, mo explik bann la, mo koz a to favore osi, mwa. Boug la pe dir mwa koumsa, li dir, gete mwa, 30 anni mo, hey, 30 anni mo marye, mo espere ki enn zour pa, mo dir non. Mwa, mo espere ki pa pou arive sa. Parski enn bel douler sa. Mo dir, mwa, mo kone come mai, come stante, pa resi dormi, mo aste medsin dormi pou dormi, lot. Mo kone ki signifi sa. Parski kan ou repanti ki ou'nn fer erer, ki la cosa è difficile da recuperare, è troppo tardi. Mo dir, mwa, attualmente, kot mo ete la, mo'nn fini essere umiliato. Pa umiliato attraverso mo fam, ma come marito, come uomo, davanti a una donna ki li bizin protezione, ki li bizin ki enn uomo di altezza, ki, kouma dir, bizin enn uomo d'onore. Mo dir, mo'nn fini perdi sa divan li. Mo dir, ki afer li pou mo pou retourn avek li? Li pou retourn avek mwa. Akoz sagrin? Li pou sagrin mwa. Mo dir li sa, mo pa le. Pieta, mo pa le. Mo dir li, selman, mo promet zot enn zafer. Ninport ki ena pou afrontare dan zafer tribinal, dan lot, lot, tousala, ni mwa mo pou sort gagnan, ni li, li pou sort perdan. Toulede pou sort gagnan mem ladan. Parski kifer nou fer ariv enn zafer, mo dir, stupido koumsa ki tor li vinn dan toulede kote. Me rezon li vinn dan toulede kote isi. Konpran? Mo dir bann zafer, be selman mo promet zot, mo dir si pou arive, mo pou gagn travay, mo dibout, mo fer manier ki mo stipendio pou pli ot ki mo fam. Mo fer tou mo mie, kanmem gramatin, aswar, lanwit, mo pou travay. Me selman, mo pa pou perdi mo bann zanfan, parski mo bizin montre enn reddito molto forte pou tenir kat zanfan. Konpran? La, aster la, la. Mo apel sa. Taler la, kan to pe telefone, nou ti pe koze la, la. Rina pe telefone. Non? Ki'nn arive to kwa? Inn al gagn bate avek so misie ki li pe reste la. Kifer? Parski misie la pe dir koumsa, be kifer Patoum pa pe vini, kifer Patoum pa pe vini, kifer Patoum pa pe vini. Konpran? Be Patoum, la mo dir Patoum, dir li koumsa, be pe atann Air Mauritius donn repons. Konpran? Li gagn bate avek so fianse akoz ki Patoum pa pe vini. Wi, parski kifer, be ki li pe panse to krwar, ki li pe koz, kan li pe koz ek Patoum, normal mo pe tande. Tou normal, be li pou koz avek mwa. Be li pe gagn enn ti soz, li pe fini avek sa, fer to piti vini, fini avek sa, aret gagn kontak. To konpran, boug la pou pran enn sous pa ki zafer. Mo bizin. Tou mari li gagne ki pou bat limem. Mwa osi, mo pans sa, mo pans sa. Tou mari seki li gagne pil limem, tou zom akoz enn tigit liki, enn tigit bon. Pou met sa zafer la avek li pou eksite. Tou mari mem gagn otorite bat li. Ena beze la, be enn move piten ale. Non, mami, va bien, la sanm instale, va, kouma kwe. Kouma kwe, to pe konpran, hein? La inn koupe, la inn koupe, parski kouma boug la pe anmerde, konpran? E, bon, be, enn konklizion, kifer Patoum pa pe vini, kifer Patoum pa pe vini, be sa la pou pey biye. Be sa, be li pa pe konpran, li pa pe konpran ki bizin atann Air Mauritius donn repons. To konpran? Be boug la enn gran covid laba, tou sa dimoun la pe mor par zour, li pa pe gete? Pa kone, be li'nn bwar enn tigit, li'nn sou, li pa kone ki li pe koze sa. Konpran? E, ki mo pe dir twa, Anita? E, va bien, ki mo bizin fer, mo bizin, parski bann la dir mwa koumsa, to kone ki zot dir mwa si mo pa pou al asistans sosial, parski mwa mo dir bann la mo pa pou ale. Bann la dir mwa, get sa, ena zis 30 zour. Si ou pa pou ale asistans sosial, parski asistans sosial, kan ou pe ale, ou pe rod la gagn ed lao. Ou bizin, bann la pou defann ou isi. E si ou pa pou ale, apre 30 zour, sa fini tonbe. Si ou al lev lame lor madam, ou konport dan tel fason, avtomatikman, to pena ni asistans sosial, ni nanye pou kapav donn ou zanfan, ou pou al direk dan prizon. Konpran? Quindi, mo veramente, mo pa kone asistans sosial, mo pa kone ki mo pou dir. Bon, ki mo pou dir? Si, e ver, va bien, si mo'nn fer enn erer. Sa mo pou dir, mo pou dir mo eskiz, si mo'nn fer erer. Mo'nn lev lame lor li, akoz sa li kit lakaz, li'nn ale. Li pran mo bann zanfan tou, li'nn ale. Parski mo servi violans tou. Pourtan, pa bizin dir sa mem. To konpran? Be pou, Anita, Adel! Be pou, si, be, kapito, be non, mo bizin al lor lame, be kouma mo pou kapav invant de, mo pou kapav dir non? Gete, facciamo una cosa, facciamo una cosa, ascoltami, ascoltami. Mo pou fer enn kopi, mo fer enn kopi sa papie la, mo kit sa avek Pitoum demin, to lir li. Ale, ale. Tande? Kan ki mo pou kit sa, be fer mwa screenshot la, to avoy mwa. Bann dan papie la, inn ekrir ki mo pa gagn drwa avoy twa, ni atraver bann zanfan, zot soz, ni mesaz, ni foto, ni nanye. Mo pa gagn drwa. To pe konpran? Lekol, zot bizin vinn, ouswa mo koz ek twa dan verbal, koumsa nou koze, ok? Me atraver telefonn, mo pa gagn drwa, parski mete ki dan Johan, laz 10 an, mo'nn avoy video porno dan so telefonn. Konpran? Quindi, to ladan, to met to diklarasion ki to pale, ki mo dir ki pou avoy atraver mesaz, atraver imazini, ni atraver to telefonn, ni atraver bann zanfan la so telefonn. Konpran? La, mo dir, be, mo kominik avek li, si di moman ki mo zanfan dir, wi, be, bizin enn temwin. Si dan ou kote, bizin enn temwin. Si dan li so kote, bizin enn temwin. Quindi, fer mwa dir mo pe telefonn twa la, non? Mo bizin pa, mo telefonn twa dan Pitoum, la, atraver Pitoum, mo pe resi koz ek twa. Konpran? Mwa, yer kan mo'nn sot laba, mo'nn vini. Ver la, mo ti inpe, avan mo ale, mo'nn inpe turbato, mo ti inpe trakase, non, inpe, mo dir, bon, so, sa la. Kan mo'nn al laba, bann inpe explik mwa sa bann zafer la. Mwa osi, mo'nn donn mo, pa version, mo pa'nn defend mwa laba, mo pa'nn defann mwa, mwa. To konpran? Mo pa'nn dir, non, mo pa'nn fer sa, non, mo pa'nn fer sa, non, mo dir non. Ba, be, seki inn ekrir, inn ekrir. Pero zot bizin dir mwa, aster ki pou arive apartir de la. La, bann explik mwa tou. To konpran? Mwa, mo fer manier, mo pe rod rilasar mwa, soulaz mwa inpe, me li veramente duro. Veramente duro. Mo pa ti le arive a questo punto, me to finn met mwa dan enn obligo. Tou le moman, to fer tro, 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 tro avek mwa. To pa pe panse a ki pwin to pe disturb mwa moralman, fizikologikamente, to finn rinn mwa, to finn garde. Parski pa exprim lamour koumsa. To pa exprim lamour, to exprim laenn pou mwa. Non, non, alora, azordi, alora, ascoltami. To finn akiz mwa, to finn akiz mwa ki mwa, mo met twa dan laper, mo finn diverti ek to kas, mo Non, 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 mo pa'nn dir sa mwa, hein. Sa boug la, sa boug la, sa zour ki mo pe koze avek li la, mo dir twa enn zafer. Alor, mo explik twa enn zafer. Anan pa'nn dir twa tou zafer ki li'nn dir avek mwa. Ok? Kan mwa, mo'nn koz avek twa, ki mo'nn dimann li, Get mo avoy enn mesaz, mo ti avoy Anan. Mo pou fer dan Pitoum so telefonn, mo pou avoy dan Pitoum so telefonn. Mo avoy Anan, mo dir, "Anan, mo remersi twa ki to'nn donn mwa enn konsilio, ki mo bizin fer pou Vitinad avek mo fami." Li dir mwa koumsa, "Fer enn manier, al lakaz laba, donn enn koudme, ena pou pintire," li dir sa kouyon la, lefwa la, Anita pe zour li, pe maltret li, parski kifer, li fini donn kas avek propriyeter travay, li fini bez kas la, selman li pa fini konplet travay, konpran? Li dir, ena difil, li dir difil, kouran pa ti ena kan li al dan sa lakaz la, trouve kouran pena, pa ki li'nn pas, ki difil li'nn pase, li'nn fer gagn kouran. Lerla bann la vinn met kouran, delo so pena, li dir lakaz la mari dan bez, mari dan bez. Li dir, "Mo pa gagn konpran, ou dir ou enn zom, ou pa pe debrouye," mo dir, "Get sa." Kan premie zour ki ti ena pou al pintire mem, ti ena fini enn Sri Lanka laba ki pa pe konpran langaz, enn fer fout, mo dir, "Anita, mo pou al pintire," li dir mwa, "Non, pa bizin vinn met lipie laba, pa bizin pintire." To rapel sa? Konpran? Mo dir li, mo pe fors li, mo pe dir li, "Anita, mo vinn donn enn koudme laba, mo vinn fer sa." To dir mwa, "Non, non, non, pa bizin vini, pa bizin vini." Mo dir, "Mwa, mo dan mo kote, mo fer mo mie." Me di moman ki li pe dir mwa, "Pa bizin met lipie." Mo pa pou kapav fors mwa pou al laba. Parski si, in fact, ek mo to'nn denonse mwa ki mo pa gagn drwa met lipie laba. Kwini, to pe konpran? Mo dir, "Mo al komet enn reato dan sa fason la." Li dir, "Non," li dir, "be pa bon. Pa bon," mo dir, "Mo krwar li ti bwar, pa ki zafer." Me selman, la, mo pe explik li. Mo dir koumsa, "Ou rann mwa enn servis, rekoz avek Anita, sey konvink li." Ki li fer to krwar? To anvi kone ki li fer? Pronto? Wi, Nancy. Enn lot koze ankor. Li dir mwa koumsa, li dir Anita, li dir koumsa ki sipa mo'nn vann lakaz, mo'nn vann lakaz, ki li pa konn nanye, kan to'nn vinn isi, lerla ki li'nn kone ki'nn vann lakaz, li pa kone ki isi laba, mo dir, "Get sa." Sa diskour vann lakaz la, li vre ki, kouma dir, lakaz mo'nn vande. Atann. Atann, mo dir li vre ki mwa mo'nn vann la. Me selman to ti okouran. Mo dir to ti okouran. Pa li, manti, pa koz manti, to pe dir enn zafer. Mwa, mo kapav admet ki mo'nn dir, mo'nn dir koumsa. Li vre ki akoz ki nou ti pe rod vinn Itali isi, nou ti pe rod vinn Catania. Ekoute do, nou ti pe rod vinn Catania isi. Kaka, mo pa la pou ekout to zistwar pouritir, to pa sonn mwa. Ki kote? Wi. Isi kote? Lezwa mwa, li la kit mwa kot Anita, avek Anita. Lakaz kot li, li kit nou. Wi, wi. Dan la tanto li vinn test nou. Mwa, boukou sinema osi, mo'nn gete, mwa, sa li pa mo domenn sa. Wi. Kone, pena personn ki parfe lor later, mo pa kapav dir mo parfe, me selman kan mo'nn gagn mo koyin, me mo'nn korize. Wi, be sa pa, Anita pa ti laont, kouma dir, avek enn zanfan, koumsa li pe trene avek sa boug la, sa lepok la. Dezan inn fer la, mo pou fer de Zuliet, mo pou fini fer dezan la, enn dimoun pa pou kapav dir mwa enn zom dan Itali. Enn dimoun pa pou kapav dir mwa. Mo pa kone si ou'nn get mwa ou pa'nn get mwa. Wi, mo deza zwenn ou, mo deza zwenn ou La Fiera. Ou'nn deza zwenn? Wi, kot sa, koumsa, kot Babita vann so bann zafer gato, sa la. Mo deza zwenn ou? Wi, mo deza get ou, ou deza get mwa. Ah, mo pa pe rapel. Ou pa rapel mwa, kan Anita... Sa fer lontan? Non, fek la la, fek la, isi nou ti zwenn. Ti ena Aniketi, Aniketi ti salie mwa sa zour la. Ti ena Anita ansam avek mwa. Mo ti met enn jaket nwar, enn jaket nwar mo ti mete. Be mo pa, non, non, be pa ti ena mwa, parski mo pa'nn zwenn Anita ki lepok mo pa'nn zwenn. Ah, wi, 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 kapav, kapav. Se gagn so friend request, mo pa pe aksepte li, mwa. Wi, wi. Mo pa pe aksepte li, mwa. Li'nn sanz so la profil, li'nn sanz profil, li apel Anita Raghunathan. Ah, non, me ek so foto, mo pe konn li. Wi, wi. So foto, mo pe konn li. E mo pa pe aksepte. Mo pa pe dir ou pou mwa, mo aksepte dekout apre mo delete li. Wi, wi, wi. To konpran, mo inpe lwin ek sa bann zafer la, kouma to konpran. Be wi. Apre, si mo pou gagn li, mo pou aksepte li, mo koz avek ou, non, mo fini kone, non? Wi, wi. Apre, mo pou aksepte ou. Me... Wi, wi. Va bien, si nou gagn lokazion pou zwenn, nou va zwenn. Me, wi, kote va bien. Travay la? Kote la, mo pe travay, li bezwen dan laklin, denons mwa, sa se mo'nn lev lame, mo'nn bat li, lot, tousala. Be akoz travay, mo pa pe kapav met sa dan okenn agency, pou mo gagn travay. Ou konpran? Ah. Aster mwa mem mo pe rod travay la. Li'nn bez mwa dan laklin partou, li'nn rod ale mem. Ou konpran? Wi. Me mo pou resi sorti ladan mwa. Ou konpran? Non, kan ou onet, kan ou onet, pa gagn traka. Wi, wi. Me lerla, ou pou kapav fer badante? Si mo gagn travay kanmem demi zourne, mo kapav fer li mwa. Me si 24 lor 24 la, mo pou gagn inpe difikilte, parski ki fer? Be, aster Susan inn fini dir mwa ki mo pa bizin kit zanfan tousel. Si mo gagn zis travay aswar mem, mo kapav fer li aswar la. Konpran? Parski dan lazourne, bann zanfan al lekol, lot, tousala, me aswar, zot kapav reste, parski ena enn madam, enn Italienn isi ki disponib, mo dir, antouka, mo dir pou ed mwa, mo dir pou get bann zanfan la aswar. Konpran? Wi. Parski dan lazourne, mo pou bizin al kot so avoka, mo pou bizin al tribinal, mo pou bizin al kot karabinier. Ena enn ta kiksoz, mo dir, dan lazourne, mo pou bizin fer. Ou konpran? Wi, wi. Akoz sa bann prosedir la. E, quindi, si mo gagn travay kouma zis lanwit, mo kapav fer li. Si mo gagn, mo pou tande, mo pou fer ou kone. Wi, wi, wi. Me ou pa konn Kishan, pa konn Kishan? Kishan, kisannla, Kishan Debi? Wi. Wi, wi, mo konn li. Mo pou li, si mo telefone, mo fini dir, mo dir li. Konpran? Li dir mwa li pou fer mwa gagn repons. Mo dir korek. Sey dir li si ena ki travay, vwala. Wi, wi. Konpran? Wi, va bien. Me dir mo nimero, wi, ena, ninport ki zafer ou kapav call. Ok. Ok. Ale. Ok. Ale, mersi. Ciao, ciao, ciao. Laba, pou sa, se bann zafer denonsman. Konpran? Wi, wi. E, de la, me sa va. Bann zanfan la bien, non? Bann zanfan la bien, trwa la avek li la. Li pe rod vinn kit bann zanfan la avek mwa, me li pa gagn drwa vinn kite parski li met enn denons kont mwa. Me pou li gagn so liberte. Ah bon? Ou pe konpran la? Pou li gagn so liberte, li pe fer sa. Li pe rod vinn kit tipti la, se tou. Mo dir li non. Tenir bann zanfan la, to'nn pran bann zanfan, to'nn ale, non. To ti pe dir mwa, ou kone ki li akiz mwa, dir sanse mo pa ti pe, akoz mo pa ti pe travay. Me si li, li pa ti pe rod kit so travay, mo'nn gagn travay pou travay, dir mwa non, pa sa travay la, parski to pou gagn tigit kas. Li dir, atann ankor enn tigit, atann ankor enn tigit. Dan mo lekout, parski, ou kone, okip kat zanfan. Kit zot tousel, pa kapav kit zot tousel aswar. Isi, lapolis ramas zanfan, ale, isi, kit zanfan tousel. Ou konpran? Ah bon? Wi. Wi, wi, wi. Bann blam ki li pe mete avek mwa dan, avek bann dimoun. Be isi, tou Catania pe koz so koze, hein? Antie sa Catania la pe koz so koze. Zot pe trouv li vwayaze dan loto avek sa boug la, zot pe trouv li al dan tel plas pe manze, zot pe trouv li pe al fer shopping. Ou konpran? Wi. E mwa, dan 4 mwa, mo pa ti konn nanye, mo pe vey zanfan, mo pe okip zanfan, okip lakaz dan lakaz mwa. Al kit zot lekol, prepar zot. E li, par deryer mo ledo, li fer tousala. Pa fasil. Veye sa, boug. Ena beze la. Wi, wi, wi. Pa fasil sa. E ta, Goun, ena beze ta, to si to lespri ta, Goun, ta, to resi, to vann to lakaz, to later, to vann, to laba ta, e? Wi. E li pran bouka, 700 000 roupi. 700 000 roupi, li pran. Hein? Mo'nn vers sa lor so kont sa, isi, li bizin pran, li ale. Wi. Me pa fer nanye, lao la, lao la, dan ninport ki fason, li pou fer lazistis, li. Zot konbien? Mwa, zame mo'nn konport mal avek zot, mwa, hein? Avek ou, ou madam, avek zot. Li, toultan, li dir mwa, "Ah, mo belser koumsa, pa koz avek li. Ah, mo frer koumsa, pa koz avek li. Ah, mo ser koumsa, pa koz avek li." Li met pa dir dibri avek mwa, avek zot. Ou konn bien, mwa, toultan, mo'nn konport bien avek zot. Zame mo'nn konport dan enn fason gran nwar, pa lot, lot, tousala. Wi. Avek Akash, so la enn bon rapor, mwa avek Akash depi dan Catania, mo ti korek avek li, Moris isi, mo ti korek avek li, mo ti zwenn li, rankontre, nou ti koze. Wi, wi. Ou konpran? Wi, wi. Li, toultan li koz koze negatif, li dir, ah, me, mo pa, ou konpran la? Pa fasil, pa fasil sa. Apre, li enn gran pitin, li dir, li fer, li met, pou mo fam, li dir, pou mo fam, enn gran pitin. Wi. Me lefwa la, mo dir li sa, mo dir li, mo dir, to kone, to ti pe dir koumsa, to belser, to belser koumsa. Me mo dir, twa mem dernie dimoun ki to bizin kapav servi sa parol la, parski twa mem to'nn fer sa. Mo dir, fam la pe travay, li pe aranz, parfwa mo pase laba pos travay, mo gete kouma lakaz pe aranze. Mo dir, fam la pe travay, li pe ed so mari pou aranz zot lakaz, pou zot fitir zot zanfan. To pe donn li tit isi, me to pena laont, to mem to koumsa, to pe akiz lezot dimoun. Konpran? Ah, wi. Wi. Sa fo sa, mo fam, ma pitin la. Wi. Hein? Enn salte koumsa. Sa, mo touzour pa ter, li manke dan mo lame, pitin la. Sa plere boukou, hein. Wi. Wi. Bon, fer, selman, bon, fer tou mo mie, bon, fer manier, bon, fer li retourn Moris la, mwa, atraver lakour mem. Fer li retourn Moris. Kas so fes. Kas so fes, pitin la. Wi. Sa pitin la, se goun. Wi. Mo fer li dans touni laba, sa toupi, sa pitin la. Wi, sa mem pou fer la. Teknik, teknik. Wi. Wi, wi. La, to get, ti get zanfan, twa, hein? Ben wi. Si fole, si to pa resi, e ki to fer? Wi. Si to fole, twa, si to pa resi, to pey enn dimoun, to fer travay la, li. Apre li manze, mwa, dan lespri la. Wi. Sa pitin la pa resi viv dan lemond la. Wi, tro fraka, tro blam, tro vilin pe fer dan Catania isi, wi, pa fasil. Partou kot mo arete, dimoun pe koze. Partou. Wi, wi, wi. Hein. Wi, partou. Salte la, ta. Etay, me li pa la, matlo. Enn dimoun koumsa, enn tranp ta kouyon, ena beze la, matlo. Wi. Bon, pa avoy ou so bann mesaz vokal la, la, ou ekout sa, apre ou dir mwa. Ou ekout sa osi, ou korek? Etay. Ale, ekout, ki nou gagn, sa, sa la. Ale, bon, kan nou gagn lokazion, nou koze ankor. Apre ou tande, korek? Wi, korek, korek. Ale. Ale, ale, ciao, ale, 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 ale. Ciao, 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 ciao. Kouma? Hein? Koupe. Ouais.